洗涤后，连身洗涤连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后。连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，连身洗涤后，连身洗涤后。咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后。咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后。咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后。咕噜连身洗涤后，咕噜连身洗涤后。阿弥陀佛，阿弥陀佛，各位善师、教授师，
法师、讲师、助教，以及送 YouTube、Facebook 上的学员们，大家早上好，午安，晚上吉祥。欢迎大家再次回到我们真佛宗网络大学的真佛密法2课程。我是今天的主持人莲花享福助教。今天我们将进入的是第1章第4节，观世音菩萨本尊法。这是一门非常殊胜的修法，帮助我们深入体会观世音菩萨的慈悲 Selamat malam, 愿力。 selamat siang, dan 也 selamat 学习他 pagi. 的纹 Selamat 身 datang 救 dalam 苦 ruang kelas 背印悲智顺 Unit 应的 Perguruan 菩萨 Tinggi 精 Daring 神。 Chenfo dengan topik 在 kita 课程 Sadhana 的 Tantra 开始之 Chenfo 前， tahap 我先 2. 说一下 Dan 课 hari 程 ini 的 kelas 注意 kita 事项。 membahas tentang 第六， Sadhana 今天的课 Bodhisattva 程结束后， Avalokitesvara. 我们依然有释疑解惑环节。 Dan di 有 akhir 些人 acara 是 nanti, 亲自 di 为大 akhir 家 sesi kelas 一一 akan 解 ada 答。 sesi tanya jawab. 我们 Bagi 呢 yang 会 bertanya, 优 maka 先回 acarya 答 akan 上个 menjawab 星期还没有回答的问题。 semua pertanyaan Anda yang 如果你 berkenaan 在 dengan 课程 topik 中 kelas 有任 kita. 何的问题的提问，都可以 Minggu 在 lalu juga Zoom、 masih Facebook、ada YouTube pertanyaan 上 yang belum 留言。 terjawab. Dan 如果 apabila ada 课后 pertanyaan yang 才 Anda 想 ingin 到的问题 tanyakan, 没 boleh 有关 menuliskannya 系， di kolom 我 chat 们也欢迎你 ataupun 加入我们 menuliskannya 的 di 一 dalam 线 grup. 群组里面留言。但是有一个问题，请大家一定要 Yang 注 penting 意的， diingat 就 bahwa 是你们所提的提问 materi 一 harus 定要与今 sesuai 天的课 dengan 程有关。如果与 pertanyaan 今天 malam 的课 ini. 程无关的问题，请不要提问。谢谢大家的合作。 Apabila 那么 tidak 今天 berkenan 的 dengan 课程 materi 会 kita, 透过 janganlah Zoom、 ditanyakan. Facebook 和 YouTube 3平台同步进行， 并 Dan 提 kelas 供 kita 3种 ini 语言的同步 dilangsungkan 教 dalam 3 bahasa, 中文、英文和 bahasa 印尼 Inggris, 文。 Mandarin, dan bahasa 那 Indonesia. 么呢，这些呢，就是今天的上课的注意事项。我还有一点时间，跟大家一一打个招呼吧，看看谁在线上。 Dan karena masih ada waktu, maka pembawa acara akan menyapa para peserta yang telah hadir. Selamat malam, San San Jiang Shi. 我先看到我们今天授课导 Selamat 师 malam, Cuciao 是 Erwin 善师， Marzuki, 你好。Suci 我看 Linawati, 到 Suci Erliana. 我们的辅 Selamat 导 malam, 员 Suci 彩 Hartini. 剪师吉祥。我看到我们的彩 Cuciao 虹助 Chen 教， Jin 他是 Sun. 我们的辅导员，你好。看到Selamat malam, Lianhua 新 Imin 登 Jiang 堂 Shi. 的剪师同门，大家好。还有看到莲花迪旺助教，你好。 还看到我们的翻译员佩芬助教，你好。还看到大马的方广堂的所有的同门，大家好。 Selamat malam, Suci 看到我们的 Huili. 老中师兄，吉祥。 Selamat 还 malam, 看到我 Cuciao 们的培所善 Loliana. 师，你好。还看到我们的辅导员美欧助教，你好。 Dan Lianhua Cheng Chu Shangshi selaku Ketua 还看到 TBF 我 juga 们 sudah 的 bergabung dengan kita. 一贝简师，你好。还看到国南师兄，你好。哇，看到好多好多的熟悉的面孔，我就没有一一再打招呼了，因为有时间的关系。但是也看了不少的新的面孔，很多新的 Selamat 面孔。 malam, Bu Chandra. Selamat 那么呢，有 bergabung. 没有一些朋友是今天
第一期来参加我们的课 Mungkin 程 malam 的， ini ada 是 banyak 第一期 teman-teman yang 第一 baru 次来到 pertama 我们 kali 真法组 ikut 网络 dalam 大 kelas 学的。 kita ini. 如果有第一次来参加我们网络大学的新朋友，请在留言区打上111，让 Jika 我们大家来 bagi 认 yang 识 baru pertama 你， kali ikut kelas 好不 kita 好？ ini, 有没 boleh 有？这样， mengetikkan 第一 satu-satu-satu di 次 kolom 来参 chat. 加我们的网络大学的课程的新朋友，请在留言区打上111，让大家来认识你。哦，我就叫打222啊，你是我们的老同门了哈，是我们的辅导员。嗯，看来啊，新朋友还是比较含蓄哈，不好意思站出来给大家认识啊，那也没关系啊，只要你能来到我们的课程，来 Ya, 到我 meskipun 们的 Anda 网 baru 络大 pertama 学 kali ikut, 就是一个 tidak 如此殊 masalah. 胜的开启。我们网络大学，我们 Kehadiran 真法 kalian 组 hari ini 欢迎 merupakan 所 sebuah 有 awal 的 yang 全 sangat 世界的 bagus. 所有的新朋友哈，来加入我们的大家庭， Kita juga 让我们一 menyambut 起来 semua 学习 teman untuk 佛法， bersama-sama 一起 bergabung di 起修 sini, mempelajari 真法， Buddha 一起 Dharma 回到那个我们的树 dan 生 tekun 家 bersadana. 摩诃沙 Hingga 园去的。 suatu hari 那么呢， nanti kita akan 我们 bersama-sama 的座 berpulang ke 堂课不 Mahapat 仅是 Mini 学习 Loka, 的，其 kampung 实 halaman 更 kita. 是慈悲的习修。那么大家准备好了吗？ Apakah 好，我 kalian 们 semua 准 sudah 备 siap? 开始。 Kelas kita akan 8 kita 点 mulai. 整了，我们的课程正式开启。首先欢迎我们的莲花城主上 Marilah 师， kita 我 sambut 们的授课法师 Ketua TBF 施莲 Acarya 英 Lianghua 上师， Chengju dan 莲花上师， guru 各 pengajar 位上 kita 师、 Acarya 教 Shi 授师、 Liening, 法师、讲师、助 dan 教， semua 各位同仁， Acarya Dharma 欢迎 Carya 大 Biksu 家 Biksuni 一起来 Pandita 共 Dharma 聚。 Duta Pandita 观 Loka 音 Palasraya 大萨 serta 空木 semua 菩萨 Padma 观 Kumara 音， yang telah 我们 bergabung 马 di 上 sini. 开始上课。我们现在用最热烈的 Marilah 祝 kita sambut 尊 Acarya 敬 Shi 的 Liening 有请 selaku guru 施莲 pengajar 英上 kita. 师慈悲为我们授课观世音菩萨本尊法，请大家在留言区打上888，欢 Marilah 迎我 kita 们的施 mengetikkan 莲英上师为我888们 untuk 授 menyambut 课。 Acarya Shi 有 Liening. 请施莲英上师。 好，阿弥陀佛。 Amitofo. 在上课前，我们恭敬顶 Sebelum 礼， kelas dimulai, marilah kita Kemen menghaturkan Sanchen sembah Sang puja Sisi kepada Senju Mamula Lian Sheng Carya Lien Sheng, 敬礼。 kepada 南无阿弥陀佛， Namo Buddha 南无 Amitabha, 大慈大悲观世音菩萨， kepada Bodhisattva真佛 Avalokitesvara, 中八大本尊， 8 Mahayidam Cheng Fo Cheng Fo Chong, 坛城三 para 宝 guru 弟子， silsila Cheng Fo Chong, dan para Buddha Bodhisattva di 尊 altar 敬的会 Mandala. 长、 Yang 处 terhormat 长、 Ketua 各位 TBF 上师、 dan 辅 Ketua 导上 Divisi 师、 di 法 TBF, 师、 para 讲师、助 Acarya 教、 Dharma 所有 Carya 的同 Biksu 门， Biksuni Pandita 还有 Dharma 所有 Duta 到场 Pandita 的 Loka 同门，大家 Palasraya 晚上 serta 好。 semua teman-teman sekalian. 啊， Selamat 很开 malam. 心，现在又在线上跟 Saya 大 sangat 家见面。 senang kali ini bisa 今 berjumpa 天我们 lagi 要 dengan 讲 kalian 的这 semua. 个观音本尊法， Hari ini kita 啊， akan 其 membahas 实 tentang 有很 sadhana 多的东西是延 Adinata 续 Yoga 上一堂 Bodhisattva 阿弥陀佛本尊 Avalokitesvara. 法。因为观世 Sebenarnya 音菩 banyak 萨 hal yang 啊， terkait 就是 dengan 阿弥陀 materi 佛的 kelas 弟 kita 子， minggu lalu karena 所以这个 Bodhisattva 缘起也是 Avalokitesvara 很 adalah 殊胜。 siswa dari Buddha Amitabha. 啊，我们 Jadi 在 asal 这 usulnya 个 sangatlah agung. 谈观世音菩萨本尊法之前呢， Sebelum 啊， kita 先让 membahas 我一样有 sadhana 时间跟大家介 Bodhisattva 绍 Avalokitesvara, 观世音菩萨的本 saya 身。 akan memperkenalkan 什么叫 sedikit 本身？就是它到底怎么来的，它的 tubuh 出处在哪 asal, 里？ asal 好 mula 像释 dari 迦牟尼 Bodhisattva 佛他自己 Avalokitesvara. 有讲过，他的 Maksudnya 这 adalah 本 dari 经 mana 典就叫本 kedatangannya. 生经，也就是 Seperti 释迦牟尼佛讲，他 Buddha 就从生经 Sakyamuni 到底却王、 pernah 入王、 mengungkapkan 上 asal 王、 usulnya 啊 dalam 万 sebuah 万世 sutra 王 yang 等等的 mengungkapkan 故 bahwa 事， dirinya 啊 pernah 累劫 menjadi 转世的 raja 故事。 gajah, 所以观 raja 世音菩萨 singa 的 dan 本身 sebagainya. 呢，它最早啊有很多本经典，我 Jadi 拿 kisah 几个 tentang 比 asal 较常 usul 见的经典来 Bodhisattva 跟大家分享。 Avalokitesvara 其 ada 中一 beberapa 本经啊， sutra. 就叫做 Salah 千 satunya 光 adalah 眼，这个光是光明的光，千光眼观自在菩萨秘密法经。这本经里面，释迦 salah 牟尼 satunya 佛 adalah 已经 sutra 讲了 rahasia 观世音 Bodhisattva 菩萨过去 Avalokitesvara. 早就已经成佛，而他的法号呢 Jadi 叫 di 正 dalam 法 sutra 如来。 itu dituliskan 甚至 bahwa 释迦牟尼 Bodhisattva 佛 Avalokitesvara 都是他 sesungguhnya 的 telah 弟子， mencapai 在 kebudaan 观世 sejak 音菩 masa 萨的教导 lampau. 之下，才能够得成就的。释 Dan 迦牟 para 尼佛 Buddha 更 pun, 讲，观 Buddha 世音菩 Sakyamuni 萨 pun 乃是 mencapai 十 kebudaan 方 dalam 如来， didikan
的教导 Bodhisattva 是 Avalokitesvara. 于妙 Dan 国土得无上 Sang 道， Buddha juga 转妙 berkata 法 bahwa 轮， para Buddha di 10 penjuru 也 juga 在经 mendapatkan 典当 didikan dari 中有 Bodhisattva 佛为观 Avalokitesvara 世音 hingga 菩 bisa 萨受 mencapai 记，他 kebudaan. 在阿弥陀佛极乐世界这个国土劫之后，他会成为另外一位如来，那继 Jadi 续的延 Bodhisattva 续，那根本上是 Avalokitesvara 阿弥陀 setelah 佛的教 mencapai 法，继续的 pencerahan, 往生 beliau 而成。 juga 所 mencapai 以在很早的经典当 menjadi 中，我们 seorang 可以看到 tathagata 观世音菩萨的 dan 出 tetap 生 menuntun 本来 insan. 就是来历不凡。 Jadi 大 beliau 家还记 sesungguhnya 得 telah 吗？ mencapai 根 kebudaan. 本上师曾经在多次的莲花童子的 Apakah 法会 kalian 上 ingat bahwa 有提到， dalam 莲花 beberapa 童子 kali 也不是一个简 Homa 单的人 Padma 物， Kumara, 追 Mahaguru 溯到 pernah berkata 很早 bahwa 以前 asal usul 大 Padma 威德 Kumara 王的时 bukanlah 代，金 sederhana. 光佛如来的时代， Jadi pada masa 宝 lampau, 义童 pada 子、 masa 宝上童子 keberadaan 是那个 Tathagata 时 Ching 候 Kwang 释迦 Fo, 牟尼佛 pada 前 saat itu 身的 ada dua 接引 Kumara, 师， Pao 他 Yi 们 Tongzhi 把 dan 他 Pao 引 San 导到 Tongzhi 金光佛那里去 yang 修行， mendidik 而后来 Ching Kwang 根本 Fo 上 hingga 师 mencapai 讲了 kebudaan. 宝义童子、 Dan 宝上 Sa- 童子，除了 Sucun 是 juga 莲花 memberitahu 童子以 bahwa 外， kedua 这两个 Kumara 身 ini 份 selain merupakan 啊， Padma 它的 Kumara, 秘密就 keduanya 是，其 juga 实它就是 merupakan 观世音菩萨、 sosok rahasia 大势至 dari 菩萨的炼 Bodhisattva 化身，所以这 Avalokitesvara 跟这个经 dan 典当中 Bodhisattva 提 Mahastama 到的其实是 Prapta. 一样的，它是佛的接引 Jadi 师， sama 所以它 seperti 的 di 来 dalam 历本来 sutra 就是不 ini 凡的。 menjelaskan bahwa 第二个 asal-usul 地方， Bodhisattva Avalokitesvara 千手 sesungguhnya 千 adalah 眼无碍大 Tathagata 悲 atau 心陀 Buddha. 罗尼经，这个大家都知道了。这我们 Lalu di dalam 每天念的这个大 sutra 悲咒， Mahakaruna 就是出自 Dharani, 于这本陀罗尼经。里面释迦牟尼佛再一次 di 讲了， dalamnya 把观世音菩萨 Buddha 过去 Sakyamuni 早 juga 就做 mengungkapkan 佛， bahwa 靠 di 正 masa 法身。 lampau 那么昨天我们的 Bodhisattva 英语翻译员 Avalokitesvara 叶 telah 安法师， mencapai 在我们的群组 kebudaan 里面问了一个问题： yang bernama 到底 Chen 正法 Faming 明如 Rulai 来为什 atau 么称为正法？ Tathagata Samyak Dharma 那 Widya. 么其实那个地方详细的针对这个名 Mengapa 字去做 dinamakan 解 Chen 释。 Faming 不 Rulai? 过就我自己的解释是这样子的：正 Menurut 法明我 pendapat 们把它 saya, 拆开来看， saya 释迦牟尼佛所 menjabarkan 传的 kata 佛 Chen 法， Faming 我 atau 们把它 Samyak 视 Widya 为正法。 Samyak Dharma 阿弥 Widya 陀佛所传的法 adalah 也是正 karena 法。 semua 所有 ajaran 的 dari 诸 Sang 大菩 Buddha 萨、大 Sakyamuni 乘佛 maupun 教 ajaran dari 啊， Buddha 不同生 Amitabha 的法门 semuanya 都是佛 merupakan 法，都 Dharma 是正法。 sejati atau 而 Samyak 观世 Dharma. 音菩 Jadi 萨 semua ajaran Buddha 弘扬的这个 adalah 正法， Samyak 不 Dharma 定 atau 十方 Dharma 世界 sejati. 产生光 Dan 明， Bodhisattva 在佛 Avalokitesvara 教里面，这 membabarkan 个就是 Dharma 叫 ini, 转法轮。所以 menyebarluaskan. 正法 Inilah 明 yang 如来可以 dinamakan 说， memutar roda 它是 Dharma. 宣扬佛陀的 Jadi 正法， Tathagata 使人人 Samyak 心 Dharma 中 Widya 都产 itu 生光 bermakna 明。 bahwa beliau 根本 telah 上师以前 memutar 有讲 roda 过， Dharma, menyebarkan 所 Dharma 谓的 sehingga 传承，就是 membangkitkan 把 cahaya 心 dalam 灯 diri insan. 代代 Sucun 啊 juga 不 pernah 断的 berkata 延续下 bahwa 去，用心 memutar 灯 roda 点燃 Dharma 别人 itu 的心 berarti 灯，是灯 menyalakan 明万道通明。 pelita 所 hati 以 di 观世音 dalam 菩萨的这个法号正 insan. 法明 Jadi 也是有这个含 menyebarkan 义。 dan 所以我们后 meneruskan 面的 pelita 讲义 hati. 可以看到，这个在中国啊有一间庙里面 Di 很少 Tiongkok 有的 ada 塑像， sebuah 正 kuil 法明如来他的手上的法器就是一个法 bias 轮，就是转法轮 digambarkan bahwa 啊， sosok 转法轮 Kuan 就是 Yin 正 Pusat 法轮 sebagai 的意思。 Tathagata, yaitu Chen Faming 好，我们 Rulai, 看 itu memegang roda Dharma. 接下来我们看 Jadi 讲义的 Chen 第一 Faming 页， Rulai atau Tathagata Samyak Dharma Widya sebagai atau sosok Tathagata dari Bodhisattva Avalokitesvara itu adalah memutar roda Dharma. 好，这里面刚好有这个33尊观音，也是很常见 Nah, 的、 di 很 sini ada 常听到 gambar 的33尊观音。 33 sosok 当然，我们今天呢没有 Avalokitesvara. 时间跟大家一一解释。总之，可 Mungkin 以看 ada 到 yang 观世音 belum 菩萨的化身 ada yang 其实是 jarang 非常多的。 didengar atau 那么，请 diketahui 大家是 sosoknya, 注意 tetapi 这张 manifestasi PPT dari 下面这 Bodhisattva 一行字： Avalokitesvara memang sangat 观世 banyak. 音菩萨是诸 Perhatikan 佛菩萨 tulisan 的 di 菩 sini 提心 adalah 化现。 menuliskan bahwa 好，我们 Bodhisattva 先把 Avalokitesvara 这个 merupakan 资讯放在 manifestasi PPT， dari 等一下我再 bodhicitta 跟大 semua 家做 Buddha 解释。下 Bodhisattva. 页。好，这个开藏界、金刚界 Nah, 跟 ini 曼陀罗 gambar 尼 dari 一样， mandala 都有观世音菩萨存在。 Wajragarba 今天我们 dan 就不再提了，因为上个礼 Wajradhatu 拜 dan 其实也讲过了。 Garbhadhatu. 总之 Ini 啊， juga 这个 sudah 五佛、四菩萨、八菩萨、东 dibahas 海 di 八 minggu 圆满 lalu. 的这个五 Jadi di 东海 sini 九尊，它都是占很重 mandala 要的位置。下一 Garbhadhatu 页。 Bodhisattva Avalokitesvara juga menempati satu 好，我 kuntum. 们再下一页，切到千手千眼观世音菩萨的法相。 好，
那么在众多的观世音菩萨里面呢，我先以这个千手千眼观世音菩萨这一 Nah, di 尊 dalam begitu 来跟 banyak 大家做 dari 解 begitu 释。banyak sosok 为什么讲这一尊呢？manifestasi 因为不管在 Avalokitesvara 藏传 Bodhisattva, 汉 saya 传、akan lebih 藏律 spesifik 等 menjelaskan 等的 tentang 所有 Sahasra 的大 Bujanetra 乘佛教、密 Avalokitesvara 乘 atau 佛教，Chenso Kuan Pusa. 都把千 Mengapa 手千眼的 demikian? 观世音菩 Karena di 萨 dalam setiap 视 aliran 为一 Tantra, 切观世音菩萨的总 semuanya 身， menjadikan 而在千 memuja 光眼 sosok 观 Sahasra 世音菩萨秘 Bujanetra 密 Kuan 法 Pusa 经以 ini 及千手千 sebagai 眼无碍大悲心陀罗尼经 sosok 里面都提 teragung, 到了 sosok 千手 keseluruhan 千眼 dari 观世音 semua 菩萨 sosok 之所以 Bodhisattva 会有千手千 Avalokitesvara. 眼的形象，是 Dan 他 di dalam 为了 sutra 度化 juga 众生 terungkap 百百 mengapa 种众生 memiliki 千 ribuan 万种 mata 的 dan 众生 ribuan 而 tangan. 现 Karena 这个身 tujuannya 上。 adalah untuk 那么我们也 menuntun 知道 begitu 有一 banyak 个故 insan 事 sehingga 是 beliau 曾 mewujud 经因 menjadi 为 sosok 度 seperti 众 ini. 生的这个 Jadi kita 过 juga 程 pernah mendengar 产 sebuah 生 kisah 了这个 bahwa 沮 untuk 丧，想 menuntun 要退出 insan 道心的这个心理， Bodhisattva 而后 Avalokitesvara 由他的根本上师阿弥陀佛 memilih 加持， sempat merasa 最后显现 putus 了这个形 asa 象。 sehingga 那么不论呢传说如何， kondisinya 总 itu 之他这个 hancur 形 dan 象的显 akhirnya 现， dibantu 其 oleh 实 mula 已经是一 gurunya 种大 yaitu 慈大 Buddha 悲 Amitabha 和力量 membentuk 的展 sosok 现。 beliau sebagai Sahasra 那么千手 Bujanetra 千眼观世音菩萨的重点在哪里？ Avalokitesvara. 刚 Di 刚已经 mana 讲 titik 到， poin, 这 titik 一尊 pentingnya 观音代 penekunan 表是 sadhana 总 ini? 持。什么叫总持？ Jadi 啊，金 Chenso 刚 Kuan 经 Pusa ini 把整个密 mewakili 教整个宇宙 keseluruhan 分为 dari 5步。 Bodhisattva 前几堂课 Avalokitesvara. 也都跟大家稍微提到过，这5步就是佛 Jadi 部、金刚部、 keseluruhan Buddha 道 ini 部、 ada 莲华 tantra 部、 pancakula dari 羯摩部。 Bodhisattva 而 Sahasra 这5 Bujanetra 部在千手 Avalokitesvara 千 yaitu 眼观世 Tathagata 音菩萨的 Kula, 身相 Vajra 上， Kula, Ratna 啊 Kula, 每一 Padma 处 Kula 都可 dan 以体 Karma 现。 Kula. Dan 譬 semua 如 ini 它 ada 有上 tampak 面有 dalam 11面 sosok 不同颜色的 Sahasra 啊 Bujanetra 脸，像白 Avalokitesvara. 色 Jadi 的 tantra itu 啊 ada 红色 pancakula 的、 dan semua 蓝 itu 色的、黄色的 ada di 各 dalam 种脸， Bodhisattva 不一样的 Sahasra 脸，综 Bujanetra. 合就代表佛的 Jadi 5部的化 ada 身。而他的手 5 千 warna 手千眼，你可以 wajah 把它 dari 分为5 Bodhisattva 部 Avalokitesvara. 啊，总共有5部 Dan 的手，哪 kelima 5部呢？ ke 奇斋部、 1000 lengan 金 dari 刚部、 Bodhisattva 宝 Avalokitesvara 部、 ini 莲华部、羯 mewakili 摩部。 dari 这 pancakula 5 itu 部 yaitu 如果以作用上来讲，如何 Tathagata 度 Kula, 众 Vajra 生， Kula, 就 Ratna 是 Kula, 做 Padma 习 Kula, dan 斋、 Karma Kula. 调伏， Tujuannya 或 adalah 者是降 untuk 伏的作用， Santika atau tolak 增 bala, 益、 Abhicaruka 敬爱 penaklukan, 以及勾 Paustika 善。 menambah rezeki, 那么我们下 Wasika 一 karena 页的讲义有 keharmonisan 提 dan 到， akarsana atau 这么多的 penarikan. 手啊，这5部的手有一些蛮常见的，大家可以稍微留意一下， Begitu 像这个 banyak 奇斋 lengan 部 dari 里面就有 Bodhisattva. 化佛手、白佛 Contohnya 手、 untuk 羊油 Tathagata 手、 Kula 四无畏 ada 手。 tangan 那 Nirmana 么 Kaya 这些 Buddha, 名字啊，大家 tangan 就需 Wajana 要 Putih, 像在 tangan 这一堂 Dahan 课的时间 Dadalu, 里 tangan 面 Tombak 去把 Kapak, 它 dan 详 tangan 细的记 Abaya. 起来。这些手在网络上都有资料。那 Ini 么如果 tidak 你 perlu 是以 kalian 千手 catat. 千眼 Ini 观世 ada 音 di 菩萨 dalam 为本尊， internet, 你需要这 sangat 些 mudah 资料的， dijumpai. 你需要有一 Jika 些 Anda 的 menjadikan 这个 Bodhisattva 素材，在网 Avalokitesvara 络上都 sebagai 可以 mula 查得 dinata 到。 Anda, 那你 maka 们可 Anda 以进一 perlu 步的把 mengingatnya. 它 Anda 做 boleh 拜讲。 mencarinya di 最 internet 重要的 dan 是啊， menjadikannya 这千手 sebagai 5 objek 部在经典里面其 visualisasi 实是这 kalian. 样提到的：观世音菩萨为了度化众生， Jadi 在 untuk 他行 menuntun 使5 insan, 部的力量的时候， beliau 他从他的 Bodhisattva 自心 mewujud 显 menjadi 化出 pancakula 25 ini 位观音。而 dari 这25位 hatinya 观 ia 音， mewujud 每尊 menjadi 有 25 40只手， sosok dan setiap sosok 25乘以 memiliki 40 40 等 lengan. 于 Jadi 1000只手。 25 sosok yang 而这 masing-masing 观世音菩 memiliki 萨每 40 一尊的 lengan, 形 totalnya 象 adalah 1000 lengan. 都跟原本他的法身观音长得一样， Dan 头 setiap 顶 sosok 都有 itu 11 面， memiliki 而且顶上 wujud 会有 yang 他 sama 的根本 persis, 上师阿弥陀 11 佛。 kepala dan 而 di 这 puncak 25菩 kepala 萨在佛经里 bertahta 面 Buddha 当中有 Amitabha. 讲到，25菩萨的显现其实是代表他要破 Ke-25 sosok 25 Bodhisattva 种有， ini 而这个有是要我们 bermakna 堕 untuk 落 menuntaskan 轮回的25 25种有，这个有是 25相对于 这个 25 无来做一种解释。 jenis 简单 alam 跟大家讲一 insan, 下，什么叫25有？地狱、恶鬼、畜生、 yaitu 阿 neraka, 修罗， preta, hewan, 包含 asura, 4大部洲， termasuk 33 juga 天，也就是刀立法院、 33 玉皇大帝的 surga, 宫殿、兜率天、弥勒菩萨的外院、 termasuk juga 化 surga 乐天、 Tusita, 他化自在天，乃至于从初禅，禅定有好几种次 jadi 第， total 从 semua 初 surga 禅到 itu. 四 Jadi 禅， dari 甚至 rupa 到 datu, 色受 arupa 定 datu, 天的 karma 最 datu, 高
天飞翔飞飞想处，总共20。Semuanya
totalnya 那 adalah 25 可以简单分 kelompok 成欲界 insan. 14部、色 Jadi 界7 karma 部以 datu 及无色 14 界4 部， jenis 总 14 共是 insan. 25有。Lalu karma 25个 datu, 观世音菩萨要用他们的 karma 慈 datu 悲 dan 法力 arupa 破除 datu. 这25种令众 Jadi 生堕落 Bodhisattva 没有 Avalokitesvara 办法成就 menggunakan 近佛道 kekuatannya 的 untuk 这种 menolong 状 semua 态。 insan 所 ini. 以这边也可以讲，这个是观世音菩萨慈悲的显现。那么 Karma 在 datu 经典 14 当中 alam, 有一 rupa 段这个 datu 故事 7 alam, 是 dan 给大 arupa 家 datu 去 4 思考 alam. 一下。 Semuanya dapat ditolong 观世音 oleh 菩萨在 Bodhisattva 会上以他 Avalokitesvara 的 ini. 种种的神力方便，显现了这25种形象，显 Jadi 现出来之 Bodhisattva 后，会上 Avalokitesvara 的所有 mewujud 的 menjadi 罗 25 汉 sosok 以 yang 其 sama 他的菩 persis. 萨都感到非常的压抑。 Sehingga 这时 semua 候， Bodhisattva, 释迦牟尼佛的 Buddha 侍者 Bodhisattva 阿难尊 merasa 者，他就跳出 sangat 来，他问释迦牟尼 kagum 佛 dan juga 佛 mereka 啊，请问如 merasakan 何称呼这25位观世音 suatu 菩萨的形 tekanan 象？他 sehingga 们为什么 Ananda 存 bertanya 在呢？ kepada Sang Buddha, 佛这时 bagaimana 候很 menyebut 罕见的， 25 他竟然 sosok 跟阿难尊者 Bodhisattva 讲。 ini? Dan 弟 Sang 子， Buddha 你根本 menjawab, 不需要多问，我们只 Anda 要 tidak 相信 perlu 观世音菩萨 menjawab, 过去就是 bertanya 佛， begitu 这 banyak. 是他 Kita 自 cukup 在神 meyakini 通的变 bahwa 化任运而已。 Bodhisattva Avalokitesvara 然 dahulu 而， sudah 观世音 mencapai 菩萨这时 kebudaan 候 sejak 竟然 dahulu 现 sehingga 身说 memiliki 法， kekuatan yang 他 sangat 说 luar 什么？ biasa 他 sehingga bisa 呼应释 mewujud 迦牟尼 menjadi 佛所说 25 的。 sosok ini. 世尊所言不虚。如果阿难尊者 Dan 以及诸会上佛菩萨，还有所有的众生需要知道这些化身菩萨的因缘，那么我今天要跟大家讲个别的 Dan 名 Bodhisattva 号， pun 请大 berkata, 家专心 tidak 的听我 perlu 讲。 khawatir apabila 他 Ananda dan 讲 para Buddha 这个 Bodhisattva 25观 lainnya 音之前呢， meragukannya, 请 maka 记 saya 住一 akan 个重点， menjelaskan tentang 他先 asal-usul 顶礼 penjelmaan 无 ini. 量寿如来世尊。 Dan sebelum 有概念 menjelaskannya, 都知 beliau 道， terlebih 这个 dahulu 是他的根本上师，就是 memberikan 阿弥陀 sembah 佛，西 puja 方无 kepada 量寿 Buddha 如来。 Amitabha. 然后他再称南无佛陀、南无达 Lalu 摩、南无僧伽，就是皈依佛 beliau 法僧。 kembali 所以他在讲 menghaturkan 25 sembah 菩萨之 puja 前， kepada 其 Buddha, 实 Dharma, dan 千手 Sangha. 千眼观世音菩萨，他就是做了四皈依，他自己念诵了 Jadi 四 pada 皈依， saat 皈依 itu 根本 sendiri, 上师，皈依佛 Bodhisattva 法僧。 Avalokitesvara telah menunjukkan 这 bahwa 表 dirinya 示 pun 他 telah 非常的注 mengucapkan 重这个 catur 传承， sarana, 也提 yaitu 醒所 penghormatan 有 pada 修 guru, 持 Buddha, 佛 Dharma, 法 dan 的弟 Sangha. 子， Ini 千万 menunjukkan 不可 bahwa 以忘掉自己 Bodhisattva 的根 sangat 源，因为 memuja 一切的加持来自于他的根本上师。 memuja Trimulanya 接下来， dan 观 juga 世音菩萨就 mengingatkan 简 semua 单讲， insan 那我 untuk 不会把这 senantiasa 所有mengingat 25 mula 尊讲 guru 完， Anda, 大概跟大 mengingat 家讲 sumber Anda, 一个 asal-usul 名 Anda. 字。第一尊叫千光眼，所以这个 Nah, 提到这 Bodhisattva 个千光眼， Avalokitesvara juga 这个名字 memiliki 是 nama 很有趣 Chen 的， Kuang Yen 因为人家说观世音， atau 观世音，其实在 Tathagata 古代也有人翻译成光世音，光就是光明的光。有 Sahasra 人说 Prabhanetra, 光跟 yaitu 观 ribuan 是一种 mata 语音 bercahaya. 传达上的一种错误，但其实照现在佛教界来讲，不论你从光的这个角度去解释，或是从观的这个角度去解释， Jadi ada 都有它的 pendapat 道理 bahwa 存在。 Chen Kuang 譬如 Yen, 在 Kuang 这 itu 个千手千 cahaya 眼观世 atau 音 Kuan 里 Sing 面， Pusa Kuan 千手千 memandang 眼 itu 当它 mungkin 现 ada 出来的时候，它每一 kesamaan. 只手上的 Tapi 眼睛 menurut Secun 可以 juga tidak 照 perlu 见自己的灵 mempermasalahkan 敏，也可以照见 nama yang 众 mana. 生的 Yang 因 jelas 缘。 semuanya itu menunjukkan 当 bahwa 你 Bodhisattva 用 Avalokitesvara 破 dapat 除无明之后， memancarkan 就能够 cahaya, 显现光明。 menyinari 所以人 semua 家说观世音菩萨的 kegelapan batin 千手 insan, 等于 menyingkirkan 千光手，也等于 menyingkirkan 千 semua 光眼， kegelapan 这就是 batin. 这个名字的由 Dan 来。 Kuan Yin Pusa 那么第二 memiliki 尊叫 ribuan 代 mata 苦 dan 观世 juga 音， ribuan 替 tangan. 代众生苦难的观世音。 Nama lain dari 根本 Bodhisattva 上师这已经不 Avalokitesvara 是 juga 视线了， Taiku 他替代 Chuan 众 Si, 生的这个师者， eh, 这个就是代苦 Ta- 为 Taiku 众生 Kuan 所替 Yin. 代的这个名 Jadi 称的由来。 Bodhisattva yang 第 menanggung 三个 penderitaan 语智， semua insan. 语就是给予的语，智就是智慧的智， Yang 表示这 ketiga 个 adalah 观世音菩萨 Yuju 是 Kuan 可以 Yin 给予 Pusa, 智慧 yaitu 的。 Bodhisattva 还有 yang 十 bisa 五位观音， menganugerahkan 释迦牟 kebijaksanaan. 观音 Yang 像， keempat, 降魔 Shu 观 Wei 音、 Kuan Yin 清 Pusa, 净观 yaitu 音、 Kuan Yin 不 Pusa yang 动观音 tiada gentar. 等等。 Juga ada 好， lagi nama 大概 lain dari 了 Kuan 解之 Yin 后， Pusa 不需 yaitu 要去太详细，因 Bodhisattva 为书上都有 Avalokitesvara 资料。那接下来要跟大家提，既 ke, 然有这五部秘法，到底它有什么 kesucian 作用？ atau 我相信 cincin 大家 kuaning 也 dan sebagainya. 很想要 Nama-nama 了 ini 解。我 tentu 就 saja 从 tidak 其 terlalu 中几 penting 个 untuk 我 kita 自己 ingat. 认为蛮特殊的地方举例来给大家参考一下。
Saya hanya 第一种，mengungkapkannya untuk 在这 jadi 个无痛 pertimbangan 论法 saja 当 dan 中有 saya 讲 akan 到，menjelaskan 如 bahwa 果你的 tentang 眼睛有疾病的，你要求光 tentang 明的，cara 譬如说你有 menggunakan 青光眼，或者是你是 pancakula 瞎子，tantra 或者 dalam 是弱视，mencapai 眼睛看不 harapan 到，Anda. 欲 Misalnya 求 mata 见 Anda 光明 sakit 者，可 dan 修 Anda 日光 memohon 模拟法。模拟其实在 kesehatan 西藏 mata, 叫做 Anda 模拟 boleh 宝珠，menekuni 就是一个 sadhana 满愿果的意思。Yuan四倍 Monifa. 观 Jadi 音手是指手，中间 mata 合掌 ratna 的两只手，bercahaya. 它就是捧着 Jadi 摩尼 sosoknya 宝珠。adalah 这边讲的 bodhisatwanya 日 adalah 光模 观世音 拟，就是 Pusat yang 日光模 tangannya 拟宝珠的意思。me- 而这个法的主 beranjali 根叫做 menopang 日 mutiara 金观自 ratna. 在。这边的日金啊，日就是太阳的那个日，大日如来的日，金就是精神的精。日 Dan 金 bodhisatwa 在 ini 千手千眼观世音的 ini 图里面，这 bernama 个日金 Rizin观世音 拿 Pusat. 来象征太阳，Rizin 所以它在这个千 Zai. 手千眼观 Jadi 世 di 音图 dalam 图 sutra 上，juga ada yang 它是一个用一个红 menyamakan 色的太阳 bodhisatwa 来的。Walokiteswara 日 dengan 金观 matahari 自在，atau Re. 右手当心，仰掌向 Jadi 上，左手举日金，也就是举日 tangan 轮， kanan 观 itu 想 di 这一 depan 尊观自 dada, 在菩萨 tangan 显现 kiri 出来的之 agak 后，你 diangkat 想象自己的眼中 posisi 有一个 mudranya 墨 seperti 字， itu dan 这个 setelah itu 墨就是摩尼之观音菩萨的本体 bervisualisasi 墨， bahwa dari 然后 bodhisatwa ini ada 观 muncul 想当 aksara 心让它 Mo 照你 yang 自己的眼睛， memancarkan cahaya. 这样你可以 Dan 除 dari 去眼 bodhisatwa 睛 juga 的疾病。 memancarkan cahaya ke 还 mata 有一个 Anda dan 特 bisa 殊的应用 menyingkirkan 法， penyakit mata 如 Anda. 果你要求天眼的神通，你 Dan 观 ada 你的 lagi 眉 keistimewaan 毛 jika ingin 间有一个第三 memohon 眼，一样观 terbukanya 音把 mata 一个墨 ketiga, 镜 mata 放光加 dewata. 持， Anda 然后奉 bervisualisasi 观 di 世音 dahi 菩萨 Anda 的 ada 心 mata 咒， ketiga 我 yang 是 mulai 大悲陀 terbuka 罗 dan 尼。久而 bervisualisasi 久之，你可以 mantra 得 ini 到第 atau 三眼。 mantra 这第 Mahakaruna 一种运 Dharani 用。第二种运 memancarkan 用， cahaya ke 若众 mata 生 ketiga Anda dan semakin 身 lama 上 nanti 众 akan 多疾 terbuka. 病者，应该 Yang 修 ketiga 杨柳 misalnya 之法。这个 sakit, 杨柳之法就是我们 tubuh 很 memiliki 常见 banyak 的， penyakit, 基本 harus 上你去 menekuni 佛教 sadhana 寺庙， yang liu 如果 chifa 站立的 atau 白衣 sadhana 佛祖， dahan 都是一 dedalu 手拿着 yang 净 liu. 瓶，一 Anda 手拿着杨柳 bervisualisasi 枝。这个 观世 杨 音 柳枝 Pusat 就是拿来 satu 洒 tangan 净土 memegang 的，可以讲是 ratna 除魔。 kalasa atau 这个 pot, 杨柳 satu 之 lagi 法， memegang 主 dahan 称叫做 dedalu 药 atau 王 yang liu. 观音。观 Dan 想 sosok ini 药王观 dinamakan 音，右 Yao 手 Wang 拿着 Kuan 杨 Yin 柳枝， atau 左手在乳头的上方， Yao 一 Wang 样 Kuan 是 Yin 把 Pusat 手 itu 掌向 berarti 上， baik saja 然 Raja 后 观 Avalokiteswara. 想拿杨柳枝磨自己 Anda 身上的肚子痛的 bervisualisasi 地方，然 bodhisatwa 后念 menggunakan 咒， dahan 观想这个 dedalu 疾病从你身上离 mengusap-usap 开， seluruh tubuh 这个就是 Anda 观世音 dan 菩萨除 bervisualisasi 病。 cahaya menerangi kita 第 dan 三种， asap hitam keluar. 欲 Inilah 摧 metode 破 untuk 一切怨敌者，这个怨敌 mengobati penyakit. 有分成有形跟无 Yang 形的 keempat, 两种，一种是人世间我们常常讲小人 untuk 怨敌，它 menyingkirkan 处处伤 musuh. 害你的， Musuh ada 在 dua 工作 macam. 上障 Ada 碍 juga 你的，在 yang 职 sebagai 场上障碍你的，你 orang 可以把它 licik 讲 yang 成 suka 怨敌。第二种是伤害你菩提事 mengganggu 业、障 kita. 碍你修行的无形 Itu 众 dalam 生， hal 也 duniawi. 可以 Yang 称 kedua 之为 adalah 怨 yang 敌。 mengganggu kita dalam 修 bodhicitta. 金刚杵法，而这 Nah, 金 Anda 刚 boleh 杵法的主 menekuni 尊叫 sadhana 石杵观音。 wajra. 左手以金刚 Bidang 杵，金 utamanya 刚 adalah 杵意思就 Secu 是这样， 观世音 其 Pusat. 实就是密教的卧 Dengan 夫木， mudranya tangan 放 kiri 在 seperti yang 左 diperagakan 边的 oleh 腰际， Acarya dan 右手 ditaruh 拿 di 着独孤 pinggang 杵。 kiri. 对密教 Tangan 的朋友 kanan 知道，密教的 memegang 金刚杵有独孤杵、 Wajra 三孤 Dorje 杵、 yang bersula 无孤 5. 杵、九孤 Jadi 杵。 di 独孤 tantra 杵 itu ada 就 yang 是金刚的杵， sulanya 3, 你拿 5, 在手 7. 上， Kita 放 gunakan yang 在你 sula 的脖 5. 间， Taruh di 好像要 bahu 击 kiri 击 Anda 碎东西的这个 dan 这 lakukan 个盖 gerakan 式要把它 seperti 抖出来， untuk 然后一样颂观 menebas. 世音菩萨咒，观 Dan 想 sama Anda 你的 juga 怨敌 melakukan 从你的身上离 visualisasi 开。那么 bahwa 很简 semua 单的 musuh 跟 itu 大家讲这 lepas 三 dari 种， tubuh 其中 Anda. 5部密法当中还有满愿法，就是 Selain 你 itu 要 ada 求 juga 什么，你 sadhana 可以跟 pengabul 他应 harapan. 许。 Jadi 这个 apapun yang 千 Anda 手千眼观 inginkan 世音经 bisa 讲到了各 terkabul. 种法器的运用， Semua 各种 ini 观世音菩萨的 diajarkan di 真言 dalam 以及手 sutra 印，还有所有观世音 Chen 菩萨 Shou 的 Chen 显 Yen 化。 观世音菩 所以 萨. 如果大家要了解观世音菩萨的来历、 Jadi 愿 jika 力 Anda 以 ingin 及种种 memahami 的结 bagaimana 合的 asal 运用法， usul 请大家 tekad 去参 agung dan 考 macam-macam 千光眼、 kegunaan 观 sadhana 观 karman 观 dari 自在菩 观世音 萨 Pusat, 秘密 Anda 法 boleh 经，或者 membaca 千手千 Sutra 眼无 Chen 碍 Kuang 大 Yen 悲心 观世音 陀 Pusat 罗尼经。 Mimi Fa Jing
atau 接 sadhana 着 rahasia dari 我们可以看 Bodhisattva 到 Sahasrabhuja 刚 Netra 刚的这 个 Avalokitesvara. 我刚刚跟大家举的这几个例子里面，其实有一个重点，这个师尊以前修法
讲解修法的 Dahulu 口诀 pada 会 saat 常常提到一个重 Sucun 点，menjelaskan 修法要 tentang 灵验，这个 sadana 法 ini, 术要灵验，pernah Sucun 有一个 pernah 重点就是 menekankan 密宗 bahwa 行者要至观本尊合一，手 seorang 持 sadaka 相对 tantra 应的 harus 法 法 器 器放光去触碰 menyatu 你要帮 dengan 助的人，或者是 Adinata, 一件 lalu 事情，bervisualisasi 则 Dharma 可以 Yuda 随心 memancarkan 所欲。cahaya kepada 这其 orang 实 yang 刚刚在无间密 dituju 法当中的这个题 sehingga 目里 bisa 面，它虽 mengabulkan 然有不 harapan. 同很多不同的应用，你息灾的、治病的、除怨 Jadi 离 di 的、 dalam 满愿 Sutra 的、 Rahasia 敬爱的， Bodhisattva 不管你做什么，最重要的重 Sastra 点还是 Prabanetra Kuan Yin 观想 Pusat 这个 tadi 对真的本 disebutkan 尊， bahwa ada 在观 5 想你自己 macam 跟这个本尊合一， sadana 然后 karman 放 itu. 光，用你的 Anda boleh 心力去运用，这 bervisualisasi 个是 diri 修 Anda 观世音 menyatu 菩萨 dengan Kuan 法的一 Yin 个 Pusat 很重要的 lalu 重点。所以我 Dharma 记得有 Yudamnya 一次跟我上 memancarkan 次在西雅 cahaya 图的上次开示，要修白 sesuai 衣观 dengan 音 keinginan 相 Anda. 应的法， Dulu 如 Secun 何 di Seattle 快速的 pernah 得到 berkata 响应。 bagaimana bisa 师父 mencapai 说， kontak 观 yoga 想 dengan 白衣观音 Avalokitesvara 右 jubah 手拿 putih, 杨柳枝， Pandas 左手拿镜子， Pandawas 然后他出现的时候，他的杨柳 Pandaswarini 枝对着众生，我 Avalokitesvara. 们行者 Jadi 之前洒下露 bervisualisasi 水。然而不 eh, 只是这样，这样只是初级的 dahan 一种 dedalu 观想， atau yang 更 liunya 进一步 itu 根本上是透露了 dikibaskan 这个口 dan 诀是 memercikkan 行者要 amerta 观 kepada 想自 insan. 身觉受到这个洒出来的 Nah, 甘露，你 setiap 要觉得你 insan, 自己身 setiap 上有 sadaka 亲 yang 临享 menekuni 受， ini 这 harus 个是口诀。 bervisualisasi 所 sungguh-sungguh 以请大 menyatu, 家 sungguh-sungguh merasakan percikan 把这个东西 amerta 记 dari 起来，然 Wan 后 Seim Pusa. 以此类 Barulah 推， bisa 一边用在 mencapai 每一个方法 hasil. 上。 Jadi ingatlah 那 semua kiat 么 ini 这个 supaya Anda PPT 里 bisa 面有一页 menggunakannya 有 dalam 讲，师父有 sadhana. 提到观世音菩萨有4种不可思议，请这个主持人帮我调到那个 Sucun juga 咒不可 mengungkapkan 思议， bahwa 变化不可思议， Avalokitesvara 油画不 Bodhisattva 可思议， memiliki 供 4 养hal 物十 yang 方求不 sungguh 可思 luar 议。 biasa, 我相信大家 yaitu 就很直 mantra, 观的看这4句， manifestasi, 并不一定很明白。我今天就从我自己的角度跟 pembabaran 大家分 dharma 享一 dan 下我 juga 个人的 pengabulan 体见。 harapan. 第一个，咒不可思议。至于经 Yang 典当中提 pertama, 到的最著名的，其实就是刚 mantra 刚讲 yang 的 sangat 无 agung, 碍大悲 keagungan 心陀罗 mantra. 尼，这个是观世音菩萨的长咒，又在佛教里面又称为满愿神咒。 Jadi 还有一个 misalnya 观世音菩萨的心咒叫 Tapecho 六 atau 字大悲 Makaruna 咒，等一下 Dharani 后面 itu 我会 juga 跟大家讲。 dikatakan 总之， disebutkan bahwa itu 这个 adalah 咒语的出现 sutra 本 yang 来 bisa 就是由 mengabulkan 佛 harapan. 陀亲自对 Lalu 观世音菩 mantra 萨宣说。 Sadaksari atau 在观 enam 世音菩萨过 aksara 去生的 ini, 时候， Om Mani 他 Padme 就已 Hum 经 ini juga 受持了 merupakan 观世音菩萨的大 mantra 悲 yang 咒 langsung 陀罗尼， dibabarkan 帮助了 oleh 无量无边的众生， Tathagata. 一直到现在。所以咒的力量，它的出处不可思议，震动 untuk 法界 menuntun 不可 insan. 思议， Oleh sebab 用咒 itu, 语去帮助众生 mantra 无量 beliau 无 ini 边也 sungguh 是不 luar 可思议。 biasa. 第二个， Tak 变化不 terbayangkan 可思议。 keagungannya dalam 变 menuntun 化这两个 insan. 字， Yang 在观 kedua, 世音菩萨这 manifestasi 一 yang 尊的 tak 身上， terbayang, 可以说是 manifestasi 体 yang tak 现的是 terbayangkan 淋漓 keagungannya. 尽致。为什么？一般对观世音菩萨来讲，为什么没有办法把它认清楚、认完全？就是因为 Mengapa 它的变 biasanya 化 orang 太 tidak 多了。 bisa 譬如刚 menjelaskan 刚 sampai PPT total tentang 第一页看到的 Bodhisattva 33观音， Avalokitesvara? Karena 还有我们 memiliki 常 karena 见的 Bodhisattva 六观音， Avalokitesvara 是度 memiliki 化六 sosok 道的六 penjelmaan 观 yang 音， sungguh 准提 banyak. 观音， Seperti tadi 这 di 个 PowerPoint juga ditampak 圣 bahwa 观音、千手 ada 观音、马 sosok 头观音等等的六观音，还有 eh, 百千万亿 Avalokitesvara 观音、数不尽 Hartawan, 的观音，这个就是它的变化不可 Mahacundi, 思议。至于什么是油画，油 Sastra 画可以 Bujanetra 说 dan 是这个变 sebagainya. 化的 Jadi 进一步的解 manifestasi 说。 beliau itu sungguh 变化 banyak 出 hingga 来 tak 做什么？ terbayangkan lagi 变化出 jumlahnya. 来用这个特殊的形 Semuanya 象 merupakan 显现在各类 manifestasi 不同的众生的面前。 yang 所以这 mewujud 个油 di 啊， setiap 可以说是一 insan 种 yang 游戏 berbeda. 任运。在密教里面讲，神通其实是一种 Inilah 游 yang 戏，一 ketiga 种 yaitu 佛法的 pembabaran 方便。 Dharma. Jadi 它 dalam 现不同的 pembabaran 身， Dharma, 在 Bodhisattva 各类不同 Avalokitesvara 众生 mewujud 的因缘， menjadi tubuh 依 yang 各类不同 berbeda-beda, 因缘 sosok yang 众生的面前 berbeda-beda 显 untuk 现给他 menuntun 看， insan yang 给他 berbeda-beda. 需要的帮助。这个叫做 Jadi 因病 memberikan 药。 bantuan 你得什么 kepada 病，我给你什么药， insan yang 这个叫对 berbeda-beda 症下药。所以可以说到哪里都可以看到观世音菩萨，所以 sehingga 变 dapat 化不 dikatakan 可思议， dimanapun 油 ada 画也不可思 Bodhisattva 议。 Avalokitesvara. 第四个，供 Oleh 养 sebab 物 itu 十 dikatakan 方求 bahwa 是什么意思？ manifestasi 其实佛教里面 yang tak 大家知道 tak 佛有 terbayangkan 4种称 keagungannya 号， dan 其 pembabaran 中一个 Dharma yang 称 tak 号就叫做应供。 tak 我认 terbayangkan 为供 keagungannya. 养应十方求
这一句不可思议就暗 Dan 示 yang 了 keempat 观世 adalah 音菩萨 pengabul 本身，harapan. 它的本 Ini 体就是 merupakan 佛。hal yang 因 tak 为 terbayangkan 佛号 keagungannya. 其中一个 Karena 号就 beliau 是因 pada 供。dasarnya 那什么叫 adalah 做因供？Tathagata dan 佛经 salah 上讲，satu nama 断 dari 尽一切烦恼者，julukan dari Buddha 福慧 adalah 自 ingkung 得圆满者， istilah itu. 能受人 Karena 天广 bisa 大供养者。请问谁能 seorang 断尽一切 Tathagata 烦恼？bisa mematahkan 大家知 semua 道菩萨 kerisauan 的 dan 上 juga 座不 memiliki 管是华 kelayakan 严经 menerima 还是 segenap 法华经，各 persembahan. 种经典里面都有提到，菩萨有很多种阶位，什么52阶 Jadi 位， di dalam 菩萨 berbagai 十 macam 地， sutra sering 表示 disebutkan 菩萨是有分很多境界的。 bahwa 如果有研究的会 Bodhisattva 知道， memiliki banyak 大菩 tingkatan. 萨都还有一点的微细或微尘或，用沙子来比喻，像沙子一样小的疑惑都存在的。然而这里讲的因供应 Jadi 该是断尽一 dalam 切烦恼，表 dalam 示它是 setiap 福慧圆 tingkatan 满的。 bodhisattva itu 这 sebenarnya 个 masih 佛讲 ada 的叫 sedikit 觉行圆满，觉 kerisauan, 行圆满就是佛。 sedikit-sedikit saja. 所以这边的因 Tetapi 供 mencapai 讲 setelah 观世 mencapai 音菩萨的 tathagata 本 itu 地， semuanya 其实它 telah 就是圆 musnah, 满的佛来。 semuanya sudah menjadi 第二个 sempurna. 怎么理 Dan 解？ karena 就是 Bodhisattva 应供啊， Lokteswara juga 供 merupakan 养应十 tathagata 方 sehingga 求， beliau 就 juga 是 sudah 应十 sempurna. 方求去接受供养，这个也是观世音菩萨的慈悲心。所以我们修持观世音菩萨法，常常 Dan 有一 Bodhisattva 句赞颂， Lokteswara 或者 memiliki 是祈 hati yang 请， sangat welas 叫做 asih. 千处祈求千处应， Ada 苦海 ungkapan 常 bahwa 作渡人舟。 Bodhisattva 其实这 Avalokitesvara 两 itu 句 muncul 偈也是 dimanapun 暗示着这第四 dan 个不可思 mengabulkan 议。 harapan 总之， insan, 他是 menuntun 非 insan 常不可思 dimanapun. 议的一尊大菩萨。 Sehingga 大 beliau 家还记 merupakan 得 Maha 我刚刚 Bodhisattva 前 yang 面 sangat 第一页讲的， agung. 他是诸佛菩萨菩 Tadi 提 pada 心的 saat 化 di 现。 awal kelas saya juga 很 menyebutkan 难 bahwa 跟大家讲 Bodhisattva 这句话 Avalokitesvara 到底是 merupakan 什么意思。 manifestasi 然 dari 而我自己在笔记上 bodhicitta 写了， segenap Buddha 观世音菩 Bodhisattva. 萨的因缘不可思议，愿力 Nidana 不可思议，功 Nidana 德不 Bodhisattva 可思议。其实 Avalokitesvara 观 sungguh 世音 tak 菩萨在 terbayangkan. 做的广大 Demikian 救 pula 度， dengan 千处祈求千处应，苦海常作渡人 demikian 舟， pula 就 dengan 是在 ni- 做 eh, 所有 pahala 十 beliau 方诸 sungguh tak 佛的事业。 terbayangkan. 所以他不 Begitu 止头顶 demikian 着 juga 阿弥陀 halnya 佛， dengan 他 tekad 其实也 agungnya. 顶戴着过去世自 Jadi 在王 Bodhisattva 如来， Avalokitesvara 金刚 sesungguhnya 佛 tidak 乃 hanya 至于过 menopang 去现在 menjunjung 未来 tinggi Buddha 十方 Amitabha di 三世 puncak 一切诸 kepalanya, 佛 tetapi 的 juga 愿力。 menopang 还记得前几堂 segenap 课有跟大 Buddha 家讲，佛的 Bodhisattva. 愿力分两种，一种叫总愿，一种叫别愿。 Minggu lalu 总 saya 愿的意 sebutkan 思就 bahwa 是 para Buddha memiliki 无 dua 论你 macam 是 tekad 在 agung. 因 Yang 地或 pertama 者是 adalah 实 yang 地来讲， universal. 所有 Jadi 菩萨救度众生， terlepas 只有一 dari 个目 Anda 的，就 berada, 是希望 berada pada 众生 posisi 更 hetu 走佛 ataupun 道， pala, 也就是我 semua 们在念四无量 Tathagata 心观最后的 memiliki 回向。我 tekad 们 agung 把你 supaya 认识的 semua 不认识 insan 的 bisa 亲 mencapai 疏远近、 kebuddhaan. 爱恨情仇的这些对象观想出来，你只有一个目的，叫做愿供众生成佛道。这就是 Jadi 观 pada 世音 saat 菩萨 kita 的总 melakukan 愿。而观世音菩萨的 begitu 别 pula 愿，就 dengan 我刚刚讲 Bodhisattva 的，它有 Avalokitesvara, 种种 semoga 变 semua 化， insan bisa 它 mencapai 种种的 kebuddhaan. 咒语， Demikianlah 种 tekad 种的显 agungnya. 象显现 Dan 在 tekad 众生 agung 面 yang 前， lebih 这个叫 spesifik 做 adalah 因 beliau 缘法。 memiliki 总之， ni- 观世音菩萨在做的 metode 度众 nidana, 生的 yaitu 事业，不是 mewujud 只有阿 menjadi 弥陀佛 sosok 一 yang 尊，它代 berbeda-beda 表 untuk 十方 menuntun 佛一 insan yang 切功德的 berbeda-beda. 总持。 Jadi beliau mewakili 接下来跟 keseluruhan 大家 pahala 提， dari Buddha 我们前 Bodhisattva 面提到了 Buddha 一般人 Bodhisattva 不 di 太好 10理解的这 penjuru. 个很不可 Jadi 思议的这 bukan 个甚 hanya 深的密码， mewakili Buddha 还有经 Amitabha. 典很难理解的。然而在根本上是传授观世音菩萨法当中有提到，观世 Pada 音菩 saat 萨为了怜悯众生，讲了一部 transmisikan 经，观世 sadhana 音真佛中的弟子都听过的， Avalokitesvara, 叫 Sucun 出 pernah 门出 menjelaskan 门经。那么 bahwa 我简单 Bodhisattva 翻过它 Avalokitesvara 这个 pernah 经，总 mengajarkan 共 sutra 40个字。 dagang. 它 Jadi 最大的 ada 特 dua 色在 macam 哪里？ sutra dagang. 叫 Yang 做 pertama 开 untuk 门 pedagang 见山， keliling, yaitu 简 cumen 单 cumen 明了。 cing. 大家还记得吗？常常师尊在法座上最喜欢用英文朗读来念诵这部经。大家 Sucun 虽 sering 然师尊 menggunakan 的文 bahasa 法 Inggris 并 untuk 不一定正确， membaca sutra 他的 ini. 这个 Memang 语 mungkin 法文 pelafalan 词不一 Sucun 定很优 kurang 美，可是师 kurang 尊每 pas. 一句讲出来的都是那一本经的重点。 Tetapi yang dibacakan Sucun Buddha adalah East South poin West penting dari sutra North ini, 全 yaitu 部都有 kata Buddha， Buddha, 然后 Buddha. Om Money Coming Home Jadi di 大家觉得很好 East, 笑，其实 West, 根本上 North, 是在讲授的 South, 就是这部 Buddha, 经的 Buddha, 过去。 Buddha. 在师那一篇文 Om 章当 Mani 中讲 coming 到， home.
Jadi itu sebenarnya kiat rahasia 到底 dari 为什 Sutra 么要 Dagang 传这部 ini. 经啊？这真的是一部 Sejun 经 pernah 吗？bertanya 佛 kepada 是佛说 Bodhisattva 的吗？Walakitesvara 观 mengapa 世菩萨答： mentransmisikan sadana 众 ini, 生忙碌， mentransmisikan 常 sutra 常有 ini. 种种的借口， Lalu 开始 Bodhisattva 纷 menjawab, 扰不 insan 断， sangatlah sibuk 冗 dan 长的 memiliki banyak 经文对 kerisauan. 普世的众 Tidak 生 mudah 不 untuk 诵不 merapal 译， sutra 更 yang 不要说 panjang 度他们修行。所以这样简单 untuk 明了 menyuruh 这 mereka 经文 sadana 经 aja 文 susah, 经， apalagi 如果 eh, 众 untuk 生能够信受 apalagi 奉 untuk 听 menuntun 话， mereka 不 bersadana 只对 lengkap. 于入世 Jadi 或者是出 Bodhisattva 世皆有 mengajarkan 大益 sutra yang 处。 singkat 那 ini. 么我请 Apabila 问大 sungguh-sungguh 家，为 menekuninya, 什么 ini 出 juga 门出 merupakan 门经 metode 会有机 duniawi 会看一下 sekaligus 在求 non-duniawi yang 真 bisa 义、 memberi 求 manfaat 财的 bagi 经 insan. 典对出世 Makna 也有效 utama 果？ memang mengajari insan 其实 melafalkan 师尊 nama 在 Buddha 文章的后面 Bodhisattva. 已经把答案 Tapi 讲出来 mengapa 了， bisa 也是观世音 eh, 菩萨的指示。为什么对 mengapa 出世间你处理这个 bisa 轮回有益处？ dikatakan 因 sutra 为 ini 你在这个诸门经 membantu 里面， duniawi dan 一直在念 non-duniawi. 诵佛号，念诵 Karena 观 di 世音 dalam 菩萨的 membaca 名 sutra 号， ini, 这个 Anda 叫做 selalu 念佛， menyebutkan 也就是 nama 教 dari 导你身 Bodhisattva. 口意清净。 Jadi 你 ini 在 metode 念这个经 pelafalan 的当 nama 下， yang 你如果能 membantu 够合 Anda 掌， untuk menyucikan pikiran, 手 ucapan, dan 结，观世 perbuatan. 音菩萨 Jika 指 saat 示，这个 membaca 就是 sutra 身的清 ini 净。 你 dan 在念 Anda 观世 bisa 音菩萨的 membentuk 圣 mudra 号，就是口的 berfokus 清净。当你 melafalkan 在观想， nama 你 dari 出门 Bodhisattva, 东西南北 berarti 前 Anda 后 telah 左右都 menyucikan 是 tubuh 佛，都 atau 是观音的 perbuatan 时 dan 候，你 ucapan. 自然 Lalu 而 Anda 然有一个想象， bervisualisasi 而这样 dan 的 pada 想 saat 象 Anda 代表 keluar 了意念的清净。其 untuk 实这样小 berdagang, 小短短45个 Anda 字的经文 bervisualisasi 心经， semuanya 也 adalah 是在说 bodhisattva 对 walau 身 kita 口意清 suara 净。 yang Anda 所以我们 jumpai, 千 maka 万 itu juga 不要对 merupakan 修 kesucian 行有错 pikiran. 误的认知，好像你坐下来修一坛法2、3个小时，但是你妄念纷飞， Jadi 这样 jangan 叫做修一坛 memiliki 法。 pandangan 最 yang 重要 keliru 的还 tentang 是在身 bersadana. 口意 Mungkin Anda mengira 三 Anda 念合 duduk 一， 3 jam 把 bersadana 三 atau 业 syufa 转 itu 成 sudah 三密 cukup. 清净 Tetapi 的 jika 正 pada 法。 saat 3 jam 第 itu 二个 pikiran 入 Anda 世如何得到益处？ melantur 观 kemana-mana, 世音菩 itu 萨讲 namanya 的， bukan 这 sadana 个 juga. 经文里面就是增益 Tetapi 法， sutra 让 ini 你能 dengan 够 begitu 增福赐 singkatnya 财，改 sudah 善命运， membantu 而且 kita 能够结下善 membantu 生的佛 kita 缘。如果你 mengubah 结了佛 kondisi 缘， kita, 你就懂得 kondisi 忏悔， duniawi kita 懂 menjadi 得 lebih 消灾， baik dan juga 懂得祈 membantu 福， meningkatkan 懂得 nidana 布 kita 施， atau 这 jodoh 样子 kita 才 dengan 能 Buddha 够 Dharma. 真正的改 Jika 变 Anda 自己的命 paham 运。 bagaimana 所以这边已经 berbuat 很清楚了， kebajikan, 观世音菩萨 berdana 救 dan 度众生的 sebagainya, 方 itu 法 baru bisa 真的是 membantu 非常广 mengubah 泛的， nasib 而且 Anda. 应用在我们生 Jadi 活当 sadana 中。 dari Bodhisattva 接着 下一段 Avalokitesvara 跟大家 ini 提， sungguh 到底 praktis 观世 dan 音菩 bisa 萨 diterapkan 是 dalam 男 kehidupan 生 kita. 还是女生？ Selanjutnya saya akan 一 membahas 般我们 apakah 现在 Bodhisattva 常见的知 Avalokitesvara 道 itu 观世音菩萨，大 sosoknya 家的认知 pria 是 atau 她是女 wanita. 生。然而， Saya yakin 在 pasti 敦 banyak 煌 yang 石窟， menganggap 唐朝的壁 sosok 画 beliau adalah 画册、 perempuan. 佛教的书籍 Tetapi di 当 gua 中 di 提 Tunhuang, 到的观世音菩萨， sosok 画 beliau, 像的嘴巴两旁都是有胡须的， gambarnya itu 而且是 sosok 男 beliau di 相的， gua 很 di 明显 Tunhuang 看出 itu 来是 ada 男相的， kumis. 是到一直 Jadi 到 sosoknya 北 itu 魏或者是宋朝 pria. 的时候，才慢 Sing- 慢有女性的形象 hingga 出现。 pada akhir 然而，为什么 dinasti 女性的形象出现？也是 pada 后 masa 人 dinasti 参 Song 照附 barulah 会， diubah 大家 sosoknya 对于女生 menjadi 的形 sosok 象，一般来 perempuan 讲就是温柔婉约，把女生定义为妈 karena 妈，定义为 perempuan 姐姐，这 dianggap 样温 lebih 柔 welas 可爱的形 asih, 象 lebih 比较 lembut, 符 lebih 合一种 penyayang, 度化众生 seperti 的表率。 memiliki 这个 sifat 是后 keibuan 人 sehingga 绘 lebih 画 cocok 的自己的意 dalam 思加法 penuntunan. 进去的。其实，在早期， Sehingga 像 sosok 观世音菩萨 Bodhisattva 的经典， Avalokitesvara 还有 pun 悲 diubah 华经，像华 gambarnya 严经、 lebih 西 menyerupai 面观音经 perempuan. 里面 Tetapi 提到的观 sebenarnya 音， dalam berbagai 佛都 sutra 用 seperti 善 Sutra 男子 Avatamsaka 或者 dan 是大 sebagainya, 丈夫来形容观 Sang 音。 Buddha 那时候并 mengungkapkan 没有提到她是女生的 menyebut 形象。 Avalokitesvara 在这边可 sebagai 以跟大 kata 家讲， pria 观世音 budiman. 菩萨化身的度母，最重要的就是绿度母以及白度母，还有 Jadi 21度母。 seharusnya pria. 度母的誓愿，如果大家有 Selain 看， itu, 它 sosok 有一个 dari 最重要的 Bodhisattva 誓愿，就是 Avalokitesvara 她要以 manifestasinya adalah 女 Bodhisattva 性 Tara. 女生的形象来度化众生。 Coba lihat 如果不仔细去想啊， tekad 你 agung 不 dari 晓得为 Tara, 什么 yaitu 度母要 beliau 发这个誓 bertekad 愿， untuk 正是 senantiasa 因为 memiliki
memiliki sosok 所有 perempuan 佛菩萨的 dalam 显现 menuntun 是为了 insan. 显现给我们众生 Mengapa 看， demikian? 他才 Sosok 需要 dari 有这个所谓的 bodhisattva, 男 Buddha 或者是 bodhisattva 女。 itu 诚如 adalah 我刚刚 sosok 讲的， yang 这个女性 dibutuhkan 的温 untuk 柔婉约的 tampak 形 di 象， depan 也是 insan, 升值在众生当中的形象，这 seperti 就可以说 sosok 明了 Kuan 男 Yin 女的形 Pusa 象只是一种 digambarkan 变 sebagai 化，一种 perempuan, 方便。
keibuan, 在《师 itu 尊的 juga 文章》第 untuk upaya 297 menuntun 册insan. 周其笔记当中，他提到有一 Dalam 个 buku 弟子叫 Secun 五色光女，五色 juga 光女 pernah 写给师尊的 disebutkan 笔记当中提到，他曾经在禅定的时候看见了 bahwa 女 ada 生 seorang 形象的金 siswa 刚萨埵。yang bermeditasi 当时 dan 候师尊 melihat 看到这一 sosok 篇信啊，他 Wajrasattva. 觉得非常的诧异，因为师 Beliau 尊在 menulis 那 surat 之前 ini 是没 kepada 有看 Secun 过女生的金刚萨埵。一 dan 般知 katanya 道金 melihat 刚萨 sosok 埵代表 Wajrasattva 守 dalam 法王 sosok 子，他 perempuan. 甚至还有自己的佛母， Dan 佛母 Secun 的 juga 名字叫托巴， merasa heran karena 他有双生的 Secun 形 tidak 象。 pernah 金刚萨 melihat 埵是以男性法 Wajrasattva 王子 dalam 的形 sosok 象显现 perempuan. 的。 Memang beliau 这 memiliki 个师 memiliki 尊看了这个 Bhagawati. 弟子的这个 Dan 信之 setelah 后啊， melihat 师尊 surat 自己进 itu, 入禅定， Secun 师 pun 尊自己也看见 bermeditasi 女相的金刚萨埵。 dan 师尊问 Secun 他 sungguh-sungguh 为什么会 melihat 显现女相，这么 Wajrasattva 漂 dalam 亮， sosok 甚至还 perempuan. 有口 Dan Secun 红， bertanya, 还有耳 mengapa 环，还有身 mengapa 上 Anda 种 mewujud 种 menjadi 非常美丽的 perempuan, 衣服。 bahkan memiliki 金刚 sosok 萨 yang 埵 sangat 讲 cantik 相由心 seperti 生， memakai 只 lipstik 是 dan 为了度化 perhiasan. 众生的 Dan 法门。 Wajrasattva berkata, 这 sosok 也是一个 itu 非常著名的例 merupakan 子。所以男 hal yang 相、女 dibutuhkan 相 oleh 对于菩 insan. 萨来 Jadi 讲， wujud 它 para 是一 Buddha 种方向。 Bodhisattva itu 文殊师 merupakan 利菩 upaya 萨 kausalya 曾经 dalam 也 menuntun 显现 insan 女相是 sesuai 度众生。 kebutuhan insan. 维摩诘居士所化现出来 Seperti 的菩 halnya 萨也是以 Bodhisattva 女相， Manjusri juga 所以 pernah 这都是一 mewujud 种方便 dalam 法。大 sosok 家不需 perempuan, 要太 Bodhisattva 过执 perempuan 着， atau 我们只 Bhagawati 需要对这个 untuk 它的 menuntun 来历 insan. 有 Begitu 一种 pula 基本 dengan 认知就 yang 好。 Arya 好像 Wimalakirti. Jadi 后 untuk 天是 sosok Buddha 准提观 Bodhisattva 音 itu 的这 kita 个圣 tidak 诞， perlu 其实准 tidak 提 perlu 观音有一个名 memikirkannya 号叫 apakah 观音 sosoknya 的五 harusnya 丈夫 perempuan 观音。 ataupun 它最早在经典 laki-laki. 当中的形象是有 Seperti 胡子 halnya 的 nanti 观世音菩萨，是代表 Mahacundi 他 yang 非 sebentar 常 lagi 有 akan 力量 berulang 的 tahun. 用 Memang 大部的 sosoknya 火 adalah 象征。 Bhagawati, tetapi ada 还 pula 有跟大家补充， semula sosok 这个 beliau 观世音菩 adalah 萨除了男性女相外， pria. 大家还记得吗？每一年中元普渡，我们画令牌有一尊叫 Nah, 做 apakah 焦 kalian 灭鬼 ingat 王，面 setiap 燃大 selain 士。 sosok pria atau 观世音 wanita 菩萨 dari 度众 Bodhisattva 生不只现 Avalokitesvara, 人 apakah 相 kalian 像， ingat 还 setiap 现 kali 鬼王像。 Festival 在 Ulambana, 这个 kita 品 pasti 质 ada 当中，还有 lingkai atau 33 papan 种 titah 形象。 dari 鬼 Jiaomian 王也是 Kuiwang 另外一种非 atau 常有力量 Raja 的存 Hantu 在， bermuka 面容丑 terbakar, 陋。这已经破除了我们对观世音菩萨美好 Ulka 的形象。 Muka. 它不一 Jadi 定 itu 要 juga 显现非常端 merupakan 庄， sosok 它为了 manifestasi dari 众生的 观世音 需 Pusat. 求，必 Jadi 要的时 观世音 候它还 Pusat 可以 belum 显 tentu 现威 mewujud 猛 dalam 相。 sosok yang 像那天讲的， ganteng atau 有所 cantik. 谓的知性轮、正法轮、教令轮， Jadi 而观世音菩 setiap 萨的教令轮 eh, 有两 Buddha 尊，常常 Bodhisattva itu 被最 memiliki 常拿 sosok 出来称， penjelmaan 一 sendiri. 尊就是马头金刚明王， Seperti 单手 观世音 金刚； Pusat 第 juga 二尊 memiliki 就是六倍 sosok 马哈嘎拉。 sebagai 所以它 Hayagriva 的形 dan 象也是 juga 非常的凶猛。 Mahakala 两个它 berlengan 的本 enam. 地 Itu 还是 sosoknya 观世音菩 merupakan 萨， wujud 所 yang 以我们 angkara 必须 murka, 要有一个非常的 tampak 正确 seram 的认知。 tetapi asal mulanya 接下 adalah 来可以提到跟大 Bodhisattva 家再补充一 Avalokitesvara. 点，《高王经》里面有一 Di 尊 dalam 叫 Sutra 普 Kawang 光 Ching 功德三王 terdapat 佛，师尊 sosok 曾经 Pu 提 Quang 过， Kong Te 这 Sang 一 Wang 尊 Fo. 佛就是 Dan 观 Sejong 世 pernah 音菩 berkata 萨的 bahwa 一种 Buddha 称。 ini 我 adalah 去 nama 查一 lain 下， dari 这一尊普光功德三 Bodhisattva 王佛 Avalokitesvara, 就是 Pu 由 Quang 佛 Kong 陀 Te San 设 Wang 计， Fo. 将来 Dan 阿 saya 弥陀佛 memeriksa 极乐国土灭 literatur 度之后， bahwa 由普 Tata 光 Gata 功 ini 德三王 mendapatkan 佛继续 Vyakarana 的 dari 转法轮。 Buddha 它的净土 Sakyamuni. Dan 教 setelah 众 Buddha 宝 Sakyamuni 很多宝物 parinibbana, 聚集，众宝普 Buddha 及， Tata Gata 庄 inilah 严 yang akan 佛 memutar roda 佛 Dharma. 国， Dan 它的 Buddha 佛土的名 lokanya 字就叫这 memiliki 样。 banyak 所 sekali 以 ratna. 我们常常讲这个九地的菩萨、十地的菩萨等觉妙觉， Jadi 称为 Bodhisattva 后补 bumi 佛，也就 ke-9 是佛灭度之后，他替补上去 sebenarnya 佛陀的 juga 位置，继 merupakan 续转法轮，继 sosok 续度众生， Buddha 这个叫 yang 后补佛。 selanjutnya 由这 akan 个经典当中提 melanjutkan 到的这个事情，观世 misi 音菩 dari 萨在 Buddha 弥陀 Sakyamuni 灭后 untuk menuntun 成为 insan. 普光功德三王佛，这个故事就在告 Jadi 诉 di 我们，这也是 sutra ini 后 juga 补佛的一 menyebutkan 个意 bahwa 象。 Pu 它 Quang 是 Kong Te San 接 Wang 替 Fo 上去的 merupakan 转法轮， sosok 永远 dari 没有停止的。 观世音Pusat. Ini 接下 menunjukkan 来请 bahwa 问大家， para Buddha 这 Bodhisattva tiada 个 hentinya 常常 memutar roda 这 Dharma 个弟子 menuntun 都会问 insan. 世尊，他们的
Seringkali siswa bertanya kepada Secun, siapa mula dinata saya? Biasanya untuk siswa perempuan, Secun memilihkan Bodhisattva Avalokitesvara atau Tara. Tetapi apakah sebenarnya dan untuk siswa pria Padma Sambhawa.
讲的这个 Tapi 概念，apakah 其实 boleh 你已经可以做 siswa 出这个区 pria 别。memiliki 举例 Mula 来说， Dinata 跟着象 Bodhisattva 棋 Avalokitesvara 3根本，atau Tara 3根 dan 的 juga 本尊 sebaliknya? 以哪一尊 Sebenarnya 为 tidak 尊？ masalah. 就是以 Dan 瑶池金母大天尊， coba 使用 lihat 瑶池 dari 金母 tiga 示 Mula 现什 Dinata 么影 Secun, 像？就是女 yang 像。 mana yang 然 merupakan 而，瑶池金母 Mula 在 Dinata 山海经 utama, 当中最 yaitu 早的形象叫 Mahadewi 西 Yaoche. 方 Dan 白虎 Mahadewi 神， Yaoche juga memiliki 豹 sosok 头狗 sebagai 无尾，非常凶猛的 perempuan 形象。 keibuan. 一样的，这 Tetapi 形象也会 Mahadewi 变 Yaoche 化来 sendiri 变 juga 化去， memiliki sosok 要不 angkara 然不 murka 会 yang 有 sangat 万佛手 menakutkan. 无鸡眼 Tetapi 金， semua 也不会有变神 Mahadewi 金， juga 这 atau 样 Yaoche 变来 Shimu 变 juga 去， mewujud 都是 menjadi 为了 sangat 众 banyak 生跟狗 manifestasi. 佛心 Salah 的存 satunya 在。 adalah 所 Wan 以 Foso 师 Ujiyen. 尊讲过，大宝法王卡玛巴的本尊 Sejun 就是 pernah 度母， berkata 护 bahwa 法就是马特嘎 eh, 玛。大宝法王以 Karmapa 及历代的 Dharma 传承 Raja 的祖师 Karmapa 爷， memiliki 萨迦 mula 派的、 dinata 瓦提派 yaitu 的、宁玛巴 Tara 的，很多的祖师爷都是以 dan 度母 banyak 为本 sesepuh 尊。 dari 然而度母形象是 aliran 以女生的形象为 Nyingmapa 主，所以表示 memiliki 男的 mula 形象、女的 dinata 形象 Tara. 并不影响他的成就， Jadi 并不影响他 ini 的次 tidak 第。而 tidak 正好 menentukan 遇着 sosok 这个 apakah 度母 sosok 的 pria 誓 atau 愿， wanita 希 itu 望 tidak 让众生很容 tidak 易的 ada 去相应， pengaruhnya. 然后得到 Dan 成就以 Tara 后， mewujud 再自 sebagai 度度他 perempuan 自觉觉 itu 他。 untuk 所以这 mempermudah 边我们 menuntun 应该要 insan. 赞叹恭敬所有佛菩萨的悲心， Oleh 他就是 sebab 为了 itu 我们 kita 众 harus 生 di 这个 sekarang 喜 ini 讯 kita 而 harus 显现。 memiliki hati yang 所以 bersyukur 普门 memuja 品 para 观 Buddha 世音菩萨 Bodhisattva 普 yang 门 telah 品当中 mewujud 讲得 menjadi 很 begitu 好， banyak sosok 观世音 untuk 菩萨 menuntun 之所以 insan. 为了现 Di, 这么多 di 身， dalam 为 Dharma 众生 Pundarika 现 Sutra 33身， 不 disebutkan 分 bahwa 性别、 Bodhisattva 身份、年龄， Avalokitesvara mewujud 当 menjadi 中他可以 33 现 sosok 童男、 tanpa 童女，他也可 membeda-bedakan 以现 semuanya 长 demi 者， menuntun 也可以 insan. 现生 Jadi 人，也 bisa 可以 mewujud 现俗 sebagai 人，也 kumara, 可以现将军 sebagai 身，也可以现鬼王 petinggi, 身， sebagai 甚至是 jenderal, 恶鬼 sebagai 身。 raja hantu, bahkan juga 从这 sebagai 边已经把观世音菩 eh, 萨的功德愿力，我们已经可以大致的了解了，非 sebagai 常的赞叹。 perempuan dan sebagainya. 接下来跟大家提， Jadi di sini 世尊曾经 menunjukkan 讲 bahwa 过，修 Bodhisattva 持 Avalokitesvara 观音大士 memiliki 如意 tekad 宝珠法， tekad agung 3 yang 个秘 sangat 诀 luas dalam 非常的 menuntun 殊 insan. 胜，可以跟观世音菩萨结缘。第一个叫观音诞，每年的2 Nah, 月 ada 19号农历， ada 成 tiga 道日 masa 6月 misalnya 19号， pada saat 出 yaitu 家 pada 日 saat 9月19 Hari 号。 suci 如 Kuan 果大家 Pusa 上网去 tanggal 查，其实你 19 bulan 看不 2, 太到 bulan 就是 6 dan 血缘 bulan 的依据。 9. 到底他为什么什么时候诞生，什么时候成道，什么时候出家？其实这些也都是 Itu 一 kan 代 tiga 传一代， masa 流 itu 传下 ada 来。 yang 然 dikatakan 而这 hari 3个日 kelahiran, 子 hari 到底有没有 pencerahan, 意 dan 义？ parinibbana. 后 Nah, 面 itu 跟大家 sebenarnya 讲。 untuk ketiganya 这个 tidak 除了白 terlalu 衣大 pasti 士的如 juga 意宝 yang 珠， mana 根 tanggal 本上是还 pastinya. 传过了真佛中独有不共 Tetapi 法，高往观 semuanya 世音菩萨， merupakan 如 hari 意轮 suci 观 dari 音、 Kuan 准 Yin 提观 Pusa. 音、圣观音、不空捐所观音、千手观 Dan 音，还 Secun 有 pernah 三岛特别 mentransmisikan 传过的 begitu banyak 鳌鸾 sadhana 观音。 Avalokitesvara, 这些观音的 termasuk 化 salah 身， satunya yang 根本上是可以说拥有 ditransmisikan di 无 Hong 尽 Kong 藏， yaitu 为了 Aulung 众 Kuan 生 Yin 而 Pusa. 做的种种慈 Semua 悲的事 semua 件。 macam 所以 sadhana 我们要 ini 感恩根本上师。 merupakan wujud 接下来跟 dari 大家提 Avalokitesvara 观音、 Bodhisattva dalam 观音， menuntun insan. 请 Kita 问 harus 这 bersyukur 个 atas 音 kemurahan hati 不 Secun 是用听的 membabarkan 吗？为 dharma-dharma 什么 ini. 是用观的？其 Nah, 实 selanjutnya 观世 kita 音菩 bahas 萨这 mengapa 两个 Kuan 字， Yin Pusa 观音 Avalokitesvara, 在佛教 mengapa 的修 namanya 行当 Kuan 中 Yin? 是 Kuan itu 非常 memandang 非 Yin 常 adalah 重要 suara. 的一个 Mengapa 佛 suara 法。 itu dilihat bukan 这个里 didengar? 面的学问其实是非 Sebenarnya 常 di sini 深，但我 memuat 今天 sebuah 用 kiat 最浅白的 rahasia. 方式跟大家讲，为什 Saya 么 jelaskan 音 dengan 不是 sederhana 用 saja. 听的？因 Mengapa 为 suara 音 atau 只 bunyi 是 itu 六 tidak 根六 didengar? 识的一种视神作用。 Karena 你听 pendengaran 到 itu 很多的 hanyalah 声 salah 音， satu 然 dari 而我们一般的行者、 enam sat 一般的凡 enam 夫 indera. 都会被声音所绑，心不能 Dan 够自 semua 主。 insan 而 bi- 观音 insan 观 awam 正 biasanya 是强调 terjerat oleh 观世音菩萨 pendengarannya. 有自我关照以及觉察、 Tetapi 断 dari 除 Bodhisattva 色受 Avalokitesvara 想 Kuan 行 Yin 识 Pusa 的 itu 力量， menunjukkan bahwa 也就是 beliau 转 memiliki 世成 kemampuan 智、 pengamatan 断六 yang bisa 道根 mematahkan 的力量的一种 semua 转化。 akar dari
mempunyai 所以观 enam 世音菩萨、观自 enam 在菩 indera 萨心 ini. 经里面 Oleh sebab itu 就是 dikatakan 在 namanya 讲 Kuan 这 Zizai 件事情。Pusa. Inilah 原 yang 来 di 因也可以用 makna 来 yang 观，dijabarkan di 如 dalam 何观 Sutra 啊？Hati 根本上师的atau 文章当 Sincing. 中也有提过，观世音菩萨耳根圆通 Dalam 章，或者 karya 是楞 Susun 严 juga 经里面都有 dituliskan 讲过。
Dan juga di dalam Suranggama Dharani juga dikatakan bagaimana memandang atau kuan. Jadi dari memandang dari pandangan luar masuk ke dalam hingga bisa menembus semuanya dan bisa memanunggal atau menyatu dengan langit, barulah bisa mencapai kebenaran sejati. 声音，这是一种圆满 Jika 觉 Anda 醒 telah 圆 menyatu 满 dengan 的 Kuan Yin 展 Pusat 现。 berkotak 所以 yoga, 观世 maka 音菩 Anda 萨的 pun 名 bisa 字是非常 melakukan 具有 bisa 智慧的。 mendengarkan 接下来 semua 我们看 penderitaan 的 insan. PPT 里面有一张观世音菩萨上面有 Om Mani Padme Hum 咒字的图片， Dan 请 kita 大 lihat di 家 PowerPoint ini 看一下，是不是？来好，看着 ada 讲。 aksara Om Mani Padme Hum. 上一张有千手观音，可以看一下吗？千手观音。好，还有一张千手观音。好，这一张停在这张。 Dan di gambar ini Sahasra Bhujanetra Kuan Yin Pusat. Avalokitesvara. 再上一张，再上一张。有一件事情跟大家讲一下，很特别， Kita 不 simak 是千 kembali 手 ini 观音。 gambar 再上一张， Sahasra Bhujanetra 再上一张。 Avalokitesvara. 对，这一张，这一张。 Ada hal yang ingin saya tambahkan sedikit. 上一张。对，这一张，这一张，停在这一张。这一张千手千眼观世音菩萨是藏传佛教对于描绘千手观音最 Di 常见的形 gambar 象。 yang tadi itu 那这张唐卡 Chenso 是 Kuan 有 Yin 它的秘 Pusat 密在 itu 里面的。 dibabarkan 跟大家补充一 merupakan 下， gambar 这张 secara 唐卡右 Tibetan. 下角这尊护法神，一般人理解不到的。它的正下方是六倍马哈嘎拉，刚刚讲过的是观世音菩 Nah, 萨 di 的教力 bagian 轮，这个很 kaki 常见。 di bawah itu 左下 bawah 方是 kaki 大吉 dari 祥天母曼达拉曼， Bodhisattva 这个也很常见。 ada 右下方 Mahakala 这尊 enam 是它的 lengan, 名 ada 号， Palden 就叫做 Lamo 白哈尔神。白哈尔 dan 神 juga 在 ada 藏传叫做乃琼护法的，也就是执 Pai 行达 Harsen. 赖喇嘛神谕的那一尊叫乃琼护法，就像我们一般道教的鸡童一样，它是可以上升， Jadi 这 ini 个 juga 神灵可以 merupakan 上这个鸡 Dharma 身身上 Pala, 去，针对于国家大 yang 事 salah satu Dharma Pala 做出一些 dari 预告 Dalai 的 Lama 一个 juga. 神的存在。然而，这一尊白哈尔神在最早的时候，其实他是藏地的第一大魔王， Dan 他在扰乱所有藏地的 dulunya 众生。 为什么他 sosok 现在变成 Dharma 观世音 Pala 菩萨护 ini 法？ adalah 请看唐卡的右 Raja 上方， Setan. 最上方的那一 Mengapa 尊，右 bisa 上方 menjadi 最上 Dharma 方的那一 Pala 尊叫 dari 宗喀巴 Bodhisattva 哈神， Walakitesvara? 宗喀巴。 Kita lihat di bagian tangka 白 ini, 哈尔 bagian 神去 atasnya, 扰乱所 ini 有 ada 藏地的众生的 Songkapa. 时候， Jadi 宗喀 dulu 巴知道了， Pai 宗喀巴 Harsen 用 ini 神力， mengganggu 用神通的 di 方法 tanah 把 Tibet, 白哈 mengacau 尔 di 神 tanah Tibet. 囚禁 Dan 起来，跟他讲 Songkapa 你以后不可以再扰 menaklukkannya 乱众生。 dan 而白哈 memberitahunya 尔神 tidak 跟 boleh 宗 lagi 喀巴祖师 mengganggu 讲， insan. 我的存在就是以扰乱众 Lalu ia 生 berkata, 为这个性质， keberadaanku 为我的 adalah 职责， un- 就是 demi 要 mengganggu 扰乱众 insan. 生，这就是我 Memang 的嗜 saya 好。 maunya 你突然叫 begitu, 我 ini 停，不可 kesukaan 以。 saya. 宗喀巴祖师讲，你既然 Lalu 不愿意 yang Arya 皈依 Songkapa 佛法， berkata, jika 那 Anda 么 tidak 我也不 bersedia 能 untuk 多勉 bersarana 强你。 kepada 但 Buddha, 是 Dharma, 我 dan 的弟 Sangha, 子 maka 只要 saya 每 tidak 天 bisa 持诵 memaksa. 宗喀巴大师 Tetapi 祈 jika 请文， siswa 或 saya 者是 menjapa 观世音菩 gata 萨六十大 pengundangan 明咒， yang 你 Arya 就不可以 Songkapa 伤害 atau 他。那白哈 menjapa 尔神 Om 跟宗 Mani 喀巴祖 Padme 师讲， Hum, 虽然这些 mantra 咒 enam 语 aksara awal 持诵是 Teswara, 有力量 maka 的， kamu 但是 tidak 持 boleh 诵一 mengganggunya. 点 Lalu 点也没 Pai 有 Harsen 信力 ini juga berkata, 对我来讲， meskipun 这没 memiliki 有一点防 kekuatan, 护 tapi 力， Dharma 那些 ini 咒 tidak, 语对我产 tetapi 生不了 mantra 作 ini 用。 tidak mengganggu 宗喀 saya 巴祖 kok. 师讲，正是你这样 Yang 讲， Arya 我会 Songkapa 命令我 berkata, 的弟子每一天持诵宗喀巴大师 karena 祈请文 Anda 108 遍， karena Anda 甚至是 berkata 1088 demikian, maka saya 遍， akan 甚至 memberitahu, 越多越好。 menitahkan 观世 siswa 音菩萨 saya 心 untuk 咒越多越 menjapa 好。所以 gata 你 pengundangan 因为这 Songkapa 样的缘 sebanyak 故，白 mungkin 哈 dan 尔神 juga 就不可以 mantra 伤害当地 Sadaksari 的众生。 sebanyak mungkin. 其实，在宗喀 Sehingga 巴大 kamu 师 tidak 金 boleh 刚 lagi 传记里面 mengganggu para 曾经 insan. 赞叹过这个白哈尔神，就 Jadi 是 di 因为 dalam 其实 buku 他 karya 讲的这 Songkapa 个 juga 方法， pernah 是为 memuja 了让我们 Pai 众生 Harsen 升 ini. 起勇猛精进的心。所以师尊也提过， Metode ini 有一些 sebenarnya 很大的 digunakan 魔 supaya 王，其实也 bertujuan 是 supaya 生地 siswa 来化现， memiliki 他是希望 kekuatan 我们透 samadhi. 过精进的修持，真 Jadi 正的 para 找到 Secun 自 juga 己 pernah 自信 berkata 光 bahwa 明的 para 来 raja 守护。 hantu itu 所 sebenarnya 以后来这个传 bertujuan 说就 untuk 是
membawa insan supaya memiliki keteguhan dalam sadhana, mencapai mantra dan sebagainya. 来守护了上 Jadi 帝的 Pai 祭 Harson 司。ini tidak 这是一 hanya 个另外的 menjaga 传说跟大家分 Songkapa 享。 tetapi juga menjaga 好，接下来我们 kuil 看 Samye Om Mani yang Padme telah Hum 的 dibangun 影像 oleh Padmasambhava. 有 Ini 6个颜 ada 色。 dalam salah satu 那 literatur 么提到 Tibetan. 观世音菩萨本尊法修法的口诀，我们一定要先了解 Selanjutnya adalah 观世音 kiat 菩萨最 dalam 重要的 sadhana 行咒，就叫做六 Bodhisattva 字大明 Walakitesvara. 咒。 Kita harus 而这 paham 六字 dulu 大明 bahwa 咒其实它是有 mantra 很多 beliau 背后的 adalah 意涵。 mantra 先跟大家讲一 Sadaksari 下，这个 Om atau 字 mantra 白 6 色， aksara. 嘛绿 Om 色， warnanya 逆 putih, 黄色， Ma hijau, 贝蓝色， Ni 美 kuning, 红 Pei 色，最后一个 Hom biru, 蓝色。 Mi merah 这个 dan 白 Hom 色的 biru. Om 字象征观世音菩萨咒语的力量， Om 去除了 putih 我慢。 绿 menunjukkan 色的 Ma kekuatan 字去 Bodhisattva 除了 dalam 嫉妒， 黄色的 menyingkirkan 逆去除了所有的欲望， kesombongan. 蓝色的 Ma 贝去除了我们的 menyingkirkan 无 iri 明， hati. Ni 逆去除了贪，最后蓝色的 Hom 去除了 ni 愤怒。 P 如果对应 menyingkirkan 到六道众生这六道来讲，白 jadi 色 mantra 6 天 aksara 道众 ini 生，绿 menyingkirkan 6 色 racun 象征着 batin 修罗道， insan. 黄色象征人道，淡蓝色象征畜 Dan 生 juga 道， enam 淡 aksara 红色 ini 象征着恶 penekunannya 道， ini juga 深蓝 mewakili 色 dari 象征 6 地狱 alam 道。 yang bertumimba 所以讲 lahir. 到这里，就可以呼应我一开始讲的，所有藏地的大活佛仁波切历代祖师传授观世音菩萨六字大明咒的时候，常常讲一句：六字 Dan 大明咒 oleh 可 sebab 以 itu 断掉 semua 六 para 道轮回 sesepuh 的根， dari 就是因为 sesepuh 他 tantra 以观世音菩萨 yang 清 membabarkan 净无 Dharma 染的光 semuanya 来 pernah 遮止 mengungkapkan 你 bahwa 可 6 能 aksara 投 dari 身在 观世音 六 菩萨 道 ini 各 bisa 种的可能 mematahkan 性。 tumimba lahir 听到这 di 里，大 6 家有没有 alam 想起师尊传过的秘法？ karena memiliki 中英 kekuatan 文 tata 教救 gata. 度以及 Apakah 光 kalian 阴 ingat 劝世。 bahwa Secun juga 中英 pernah 文教救 membabarkan 度里 Dharma 面提醒我们最重要的 penuntunan 一 di 个口 alam 诀， bardo. 就是六道都有它各自的光，包含人道也 Jadi 有， 6 只是 alam 它是 itu 暗 memiliki 淡的， warnanya 它是迷 masing-masing. 惘的，它是不自然 Hanya 的。 saja 所以 warnanya 当你的 remang 中 atau 阴 tidak 显现 terang. 出来，你的一生生，你的 Jadi 中有 pada saat 显现出来的时候， 你 tubuh 不要 bardo 看到 Anda 光就走， muncul, 因为大部分的 jangan 光是 langsung 六 mengikuti 道轮回的 cahaya, 光。 karena 所以这个 biasanya 光 cahaya yang 冤 baru 亲 muncul 债主的 itu 光是混 mewakili 沌的，你必须 eh, 认取 6 转 alam 世成 yang 之后的 ditampakkan 佛菩 oleh 萨的 para 大 penagih 光明， hutang kita. 大白 Jadi 光、 warnanya itu 大 biasa 日 masih 光、大 redup-redup 黄 atau 光、大 remang. 红光、大 Jika 紫 Anda 光， ingin mengikuti 要 cahaya, 有 ikutilah 光 cahaya 彩， yang 而且 sangat 是柔 terang, 和的， cahaya 你才 putih, 可以跟着 merah, 这个光 kuning, 走。 hijau, 这 biru 个就 yang 是 sangat 中英 terang. 文教最 Ikutilah 重要 cahaya 的一个 itu. 口诀的一 Ini 部分。 adalah kiat 而根 penting 本上 dalam 师所传授的光阴 penyelamatan 劝世 tubuh 法， bardo 是 di alam 以蓝色的 penyelamatan di alam Hom 字 bardo 封闭在 melalui 我 pendengaran 们所 Dharma 有 atau 临 Chongin 终 Wenjau 者的 Tetufa. 这个九窍，9个最重要的窍门： Dan 开天 ada 门、 9闭地户、三 9 阳道、阻 titik 鬼路， penting, 9 阻 lubang 绝了 dalam 苍 tubuh 生、恶鬼、 manusia 畜生、人、 yang 阿修罗、地 menentukan 狱，以 jika 及有底上这个地方， 从这 tubuh 边出去 bardonya keluar 投 dari 生进 mana, 来。 maka akan ke alam 所以 mana. 藏地 Jika 的喇 melalui 嘛其 puncak 实也有 kepala, 做光运签示， maka 他 akan 们 tiba 就是 di 以 tanah 六字大 suci. 明咒来封一般 Oleh 人 sebab 的 itu, 六窍， para 6个窍 lama, 门。 para 所 biksu 以 di 这六 Tibet 字大 itu 明咒 menggunakan 真 mantra 正去明 Sadaksari 显 Om 即 Mani 时的 Padme Hum 断 untuk 绝六道 menyegel 轮回的 semua 咒， lubang 它是非 dari 常殊 tubuh 胜的。这六 tubuh 字大明咒 manusia 还有另外一 dan 个意义， menyisakan 就是 puncak 表示 kepala. 所有大圣菩萨道的精神，就叫做六度：布施、忍 Jadi 辱、 mantra 精进、 mantra 6 定以及智慧。 mantra 先 6 修这个六 aksara 字大 ini 明咒，来 mewakili 同时要发六度佛的愿心， mewakili 广度众生。 mewakili 最 tekad 后 Buddha 进入 Bodhisattva 到 dalam 观世音菩萨 menuntun 修法的 insan. 口诀，我会用最快的时间跟大家讲完。其实刚刚 Dan 听到 kiat 这么多 rahasia 观世 dalam 音菩萨的 penekunan 来历， sadhana 还有 Bodhisattva 它的本身以及 Walakitesvara 种种的划线， akan saya 应该 jelaskan 大家已 secara 经起 singkat. 了一个非常 Setelah 恭敬 mendengar 跟赞叹的心。 bagaimana
bagaimana 这时 asal 候 mula 到 dan 底怎么 manifestasi 修 dari 观 Bodhisattva 世音菩萨，Avalokitesvara, tentu kalian 怎么跟观 memiliki 世音菩萨 perasaan 相处？kagum 其实师尊 dan 在 mungkin 早 berpikir 期的文章 bagaimana 中就已 caranya 经写 bisa 过了， berkontak batin 要 dengan 修 Bodhisattva. 慈 Sesungguhnya 悲无量。di buku Secun 然而有 pada 人会 masa-masa 问 awal 了， telah 到底 menulis 什么叫 bahwa 做慈悲 Anda 无量？ harus bisa 怎么定义 menekuni 慈悲无 Maha 量？ Maitri 怎么做 Karuna. 什么样的行为才 Jadi 是？ Maitri Karuna tak 根本上 terbatas. 是在教示 Bagaimana 四 caranya? 无量心的口诀的时候，有提到最重要的4个重点。 Saat 慈悲 mengajarkan 就 Catur 是 Brahma 施一 Wihara, 切 Secun 安乐的 mengajarkan 行为， bahwa uh, 施一切 Maitri 安乐， Maitri 悲可以 ada 拔除众生的一切 Maitri 痛苦， adalah 喜 memberikan 欢喜 kebahagiaan 无怨 kepada 无 semua 悔的一 insan. 座， Pei atau 施 karuna 财 melenyapkan 施 penderitaan 法施 insan. 无畏施，对象就是一切众生， Jadi kita harus 时 bisa 间是不分时间。 berdana 所以如何修 perasaan 慈 Maitri 悲 Karuna 喜舍无 kepada 量？ segenap 如何修 insan, 慈悲无量？ memberikan 其实不是在 membebaskan 很 mereka 表 dari 面的这 perasaan 4个 tidak 字， takut, 而是在 perasaan 这当中的 membebaskan mereka 对 dari 象 perasaan 叫做 takut. 一切众生。我们常常可 Dan 以 semuanya 想到， ditujukan 每一次 kepada 在观 segenap 修四 insan. 无量心的时候，想 Setiap 父 kali 系 kita 亲人、母系亲人， bervisualisasi 你可以想得很清楚。 uh, 然而想到冤亲债主、冤家障类的时候，你就产生 bervisualisasi 了一个 Catur 不 Apramana, 想把它 Anda 想出 pasti 来的 mudah 心，因为他 bervisualisasi 害我， orang 他 tua, 障碍我， keluarga, 我为什么 teman, 还 dan 要把它 saudara. 想出来？ Tetapi saat 这一点的 bervisualisasi 心产生 penagih 出来，就 hutang 不 dan 叫 musuh-musuh 慈悲 Anda, 喜舍无量，这个叫做 terkadang 分别 terasa 心。 mengapa saya harus 所以修 bervisualisasi 法前的 sosoknya. 四 Nah, 无量 jika 心 ada 观 demikian, 修 berarti Anda 是 telah 非 memiliki 常 hati 重 yang 要的，因 membedakan. 为从这个地 Jadi 方去 untuk 实践 Catur 所 Apramana 有 itu tidak 佛 boleh 大圣菩萨道 membeda-bedakan. 的精 Semua 髓， insan adalah 而 targetnya. 这个行为啊，慈悲喜舍这个行为不限于某一种 Jadi 行为，而是 Catur Brahma 种种 Wihara, 行为， Maitri 像之 Karuna 前提 Mudita 过 dan 的菩萨 Upeksa 度 itu 众生的四 ditujukan 摄法、 kepada semua 爱 insan. 语、力行、同事，这些全部都是随时 Dan 随 ini 地 juga 要应用的， merupakan 没有 bahasa 分 kasih 我早上关怀众生， dari 中午我就 para 做 Buddha 了，中 Bodhisattva. 午我做，晚上我 Jadi 不想做，我 tidak 想 ada 做的时候我 hentinya. 做， Jangan 我不 cuma 想做的时 melakukannya 候我不 di 做， pagi 这个不 hari, 叫 tapi 慈 sore 悲 tidak, 喜 atau 舍无 hari 量， ini saya mau 这个叫 lakukan, 慈 besok 悲 tidak, 喜舍 atau 有 saat 份 saya 别。 senang saya 所以大 lakukan, 家很容易 saat 听 tidak 到 senang saya 啊， tidak 我有慈 lakukan, 悲 itu 心 semua 了 tidak boleh. 啊，我有关 Jadi 怀众 harus 生了， memiliki 然而 batin 常 yang 常要 Maitri 反观自 Karuna 己， Mudita 我是不是 Upeksa. 时时 Itu 刻 harus 刻 senantiasa 秉持 dilakukan. 着这种 Harus 心，是不是不论对 introspeksi 象， diri, 不 apakah 论 saya 前 bisa 因，不 senantiasa 论 melakukan 他 hal 是不是 ini. 我认定的 Tak 好的，我 peduli 认定的恶人， eh, 我都对他有这种 pihak 平等 satunya 心呢？ itu adalah 所以 orang 跟 yang 慈 baik 悲 ataupun 喜舍无 tidak, 量， mencelakai 不 kita 是在 ataupun 你 tidak, 修 tapi 一 kita 坛 selalu 法、 bisa 两坛法，或者是 menerapkan 你修1 Maitri 个月、 Karuna 2个 kepadanya. 月，它就能够成熟的，是要 Dan 在 ini 你 semua 所有的日 bukan 常生 dengan 活当中， dengan 上课下 sadana 座，不管任何 terus-menerus 时 Anda 间 bisa 地点， lakukan, bukan 你都 demikian, 应该 tetapi 要 harus 把 Anda 这个口 terapkan di 诀 dalam 秉持在 kehidupan 心 Anda 上， sehari-hari 这样子 juga. 才是 Jadi 修 kiat 观 ini 世音菩 harus 萨的 Anda 法的口 tanamkan, 诀， Anda ukir di 而 dalam 修 hati. 观世音菩萨法 Demikian 这 baru 四无量 bisa 心的 Anda 口诀， mencapai 也 kontak 不 yoga 单单只 dalam 是观世 sadana 音菩萨 Bodhisattva 法的口诀， Avalokitesvara. 而是一切法的本质。不论你修加行 Sebenarnya 法、 ini 资粮 juga 道、上师 merupakan 下义 kiat 法、 dari 本尊法， semua 或者是 sadana. 金刚法、大 Jadi 圆满法， 你 sadana 离 apapun 不 yang Anda 开四无 tekuni, 量心。 semuanya 所以《 tidak 梁公 akan 宝忏》里面 terlepas 我最 dari 欣赏2句话，叫做 Catur 等 Brahma 诸佛 Wihara. 心，同诸佛愿。你要发跟所有佛菩萨 Seperti di 相 dalam 等 kitab 的 pertobatan 心愿， Kaisar Liang, itu 同跟所 diungkapkan 有 bahwa 佛菩 kita 萨 semua 相 harus 同的愿 memiliki 力，欢喜 mengembangkan 的去 tekad 做， agung yang sama 恒常的 seperti 去 para 做， Buddha 这个才能 Bodhisattva 够相应 dan 相得益彰。 senantiasa melakukannya 啊， terus-menerus, 最后 barulah 跟大 suatu 家 saat 讲， Anda bisa berkontak 前 yoga 面有 dengan para 提 Buddha 到 Bodhisattva. 观世音菩萨有所谓的出家纪念日，到底什么时 Tadi 候 saya 观世 sempat 音菩萨出 menyebutkan 家了？ beberapa 请 hari 问 suci dari 大家对 Bodhisattva 出家2个字 Avalokitesvara. 什么印 Salah 象？ satunya 叫 adalah 做光头。 Chujare dari Kuan Yin 光 Pusa 头是出家吗？ atau hari 那为什 menjalani 么观世 kebiksuan. 音菩 Apakah 萨 menurut 显 kalian menjalani 现了这么 kebiksuan 美 itu 丽的 adalah 端庄的 menjadi 形象？ botak? 还有 Menjadi 耳环， biksu 还 kan 有口环， botak. 还有 Tetapi 千 mengapa 衣铜 sosok 裙，还有种 Bodhisattva 种的宝饰 Avalokitesvara begitu 庄严
cantik, memiliki rambut, 这个并 perhiasan, 不 dan 是 sebagainya. 光头并不是出家的真正的含义。 Oleh sebab itu, 观世音菩萨出 makna 家在哪 meninggalkan 里记载？ keduniawian itu bukan 其实 berarti 就在 menjadi 根 sosok 本上是 biksu. 开示过的。 Secun pernah 观世音菩 membabarkannya 萨 dalam 为了 Dharma 度化 Desana. 红财神，
demi 的 menuntun 这个故事里面去 demi 讲，红 menuntun 财神在 Ganesha. 成为佛教的护法之前， Jadi 他叫 sebelum 做 menjadi 皮那耶加，或 Dharmapala, 者叫皮那耶加，这个是梵语的 sebelum 发 menjadi 音。Dharmapala 总之， Buddha, 它的存在叫做天子魔，它是湿婆 Ganesha 的 itu 儿子， merupakan 天子魔， sosok 他是障碍 an 世间所有众生非 putra 常 putra 破坏力 iblis. 极强的一个 Jadi 魔王。 beliau memiliki 当时候 kekuatan 观 yang 世音 sangat 菩萨 kuat, 在 merupakan 油 putra dari 画 Raja 世 Iblis. 间的时候，他知 Nah, 道了这个 pada 道 saat 理， itu 他 Kuan 为 Yin 了度 Pusa 化 juga tahu 这 pada saat 个 membabarkan 嘎那巴蒂， ingin 所 menuntun 以他显 para 现了 insan, 嘎那巴 Kuan 蒂的 Yin Pusa 女 tahu 相的 sosok 嘎那巴蒂， Ganapati atau 女生的嘎那 Ganesha 巴蒂， ini. Jadi 来到这 Kuan 个 Yin 红 Pusa 财神的国 mewujud 度， menjadi 皮那耶加 sosok 的国度。 Ganapati 皮 wanita. 那耶加当时候看到观世音菩萨的时候，经典上讲的，这 Dan 个 saat 经典是哪个 saat 经典？ itu Ganesha saat 莲华 melihat 生大士伏藏法 sosok 当 Kuan Yin 中 Pusa yang 提到 menjadi 有四 Ganapati 部法， wanita 1、2、ini, 3、4的事。至于哪4部，我暂时没有查到资料，但是师尊的文集章中是这样写，在四部法这个经典当中有提到， jadi 欢喜天王红财神见皮那 Ganesha 耶加 saat 护法神， melihat 就是观世音菩萨变化的 Ganapati sosok 欲 wanita 望 yang merupakan 心， manifestasi 熊 dari 像 Kuan Yin 熊熊 Pusa 烈火一 yang 样燃 memiliki 烧起来， hasrat 它 dan 非常的小， perasaan 触 ingin 碰这个 memiliki, 女 ia ingin 生的 menyentuh 嘎那巴蒂， Ganapati wanita 而 ini. 嘎那巴女相的嘎那巴蒂就是观世音菩萨的变化身，不肯受，不肯 Tetapi 受 Ganapati 有 wanita yang merupakan 好几 penjelmaan 种原因。第一 Bodhisattva 个原 tidak 因， mau menerima 观世音菩萨就 menerima 讲了， dirinya. 我虽然 Alasannya 显 adalah 现这 satu, 个身体 meskipun saya 是 mewujud menjadi 丑 sosok 陋的， Ganapati, 不是完美的，但是我 sosok 在 yang 往期的，就是过去的时候， tampak 曾经在佛陀之 buruk, 处受佛陀的教化， tetapi 穿 sebenarnya 了 saya dulu 袈 telah 裟衣。 memiliki 为什么他会穿袈裟衣？ sosok 这 yang 里讲 mengenakan 清 jubah 楚， kasaya 他 pada 受 masa 了 Sang Buddha. 出家戒，受了 Jadi 三坛大戒，受了 kalimat 居士戒， mengenakan 要不 jubah 然他不 kasaya 会 ini 讲他穿了 bermakna 袈 bahwa 裟衣。 beliau telah 这 menerima 边已经讲 sila, 了，观世音菩萨是 sila 现出 bodhisattva. 家相的，他受了戒的。如果你要触碰我，你 Jika 必 Anda 须 ingin menyentuh 随我 saya, 的教，当 Anda 回我的 harus 教法。而 mengikuti 我的教法是什么教法？ ajaran 就 saya. 是佛 Apa 教。 ajaran yang saya 接 ikuti? 下来 Yaitu 观世音 ajaran 菩萨 Buddha. 一连问了频那耶加好几个问题。第 Jadi 二个问题， 你能不能 ia 护持佛 menanyakan 法？ kepada 第三个 Ganapati, 问题， pertanyaan 你 kedua, 能不 apakah 能 Anda 护 bisa 持 mendukung, 行 melindungi 持 Buddha 佛法 Dharma? 的 Untuk 众 yang 等， ketiga, 就是 apakah 佛的 Anda 弟子？ bisa 你能 melindungi 不能不要产 semua 生障 siswa 碍？ praktisi Buddha 最后一个 Dharma? 问题，你可不 Apakah 可 Anda 以不 bisa 要有 tidak 毒害众生的心？ melakukan 一连问 memberikan 马 rintangan 是马， kepada 好 insan? 像这个男女生结婚在 Apakah 教 Anda 堂 bisa 证婚的时 memiliki 候，牧师会 batin, 问 sikap 男女 batin 双 yang 方各 baik? 个人不同的问题，你是 Jadi 不是 pertanyaan ini seperti 不是 eh, 生不论 perempuan 贫 yang 富 bertanya 大老 kepada 幼， pria 我都爱 sebelum 他，是不是这样 melamarnya. 的问题？这个经典上讲，因为嘎那巴蒂欲望炽盛，他实在太爱这个 Dan 观世音 karena 菩萨的化 Ganapati 身了， ini 所 atau 以不 Ganesha 管 ini 观世音菩 sangat 萨说什么，他 mencintai 都说 sosok 好好好，你要 Ganapati 什么我都 perempuan 答应你。 ini. 于是 Ia pun 他就 berkata, 受 ya 了 ya ya, 佛陀的教 apapun 育。 yang kamu mau maka 经 akan 典 saya 上的最后 ikuti. 写， Sehingga beliau pun 两尊 menerima 男 ajaran 一 Buddha. 尊男相的嘎那巴蒂，一尊女相的嘎那巴蒂，互相 Jadi 有 ada 告 dua 结合， sosok 就 Ganapati, 变成 pria 了 dan 现在东 wanita, 立的 dan 大圣 bergabung. 欢喜天。所以也就是为什么 Jadi 嘎那巴蒂 sosok 有所谓的 Ganesha 双 yang 真相， sekarang ini. 就是这 Oleh 个由 sebab 来。 itu 而女相的嘎那巴蒂 Ganesha juga 就是观 memiliki 世音菩萨的 sosok 变化身。最后，红财神也确实如观世音菩萨所告诉他的， memiliki sosok 从此 wanita. 以后不对护持佛法的弟子产生障碍，而且还 Dan 广 Ganapati 大的 juga 赐予众生 Ganesha 种 juga 种 telah 的财 berjanji 宝， tidak akan 种种的 mengganggu 守护。 insan dan 这 juga 边 malah 这个故 melindungi 事 semua 可以 insan, 讲，就是 melindungi 观世音菩 sumber 萨度 rezeki 化众 insan, 生最大 menganugerahkan 的智慧、 rezeki. 慈悲以及方 Ini 便。 adalah salah 所以 satu 师尊曾经 wujud 告诉 upaya 过我们， kausalia 度众 Bodhisattva 生不可以 Avalokitesvara 只有 dalam 慈悲， menuntun insan. 不 Oleh 可以 sebab 只 itu 有 Secu 偏 memberitahu 向某一 kita 部 bahwa 分， dalam 而是 menuntun 智慧、 insan 慈 tidak 悲、 boleh 方便要并重。 tidak 所以 boleh 为什么 hanya 观 memiliki 世音 welas 菩萨、 asih 文 saja, 殊师利 tetapi 菩 harus 萨、金刚 memiliki 手萨 prajna atau 被称为 kebijaksanaan. 三护主，也叫三足 Oleh 性 sebab 尊， itulah 在经 dalam 义上 Tantra 讲， ada 就是 tiga 象征着 sasanapati, 整个佛法的核心， yaitu 你要具足智 Manjusri, 慧、方便 Vajrapani, 以及 dan 力 juga 量，同时的运用，才 Avalokitesvara. 会真的度化到众生。而 Jadi 这个 untuk 故事 menuntun 也 insan 真正的 harus 告诉我们， menggunakan 什么 welas 叫 asih 先 dan 解欲 juga 钩之， prajna 后令 kebijaksanaan. 入佛智。
”。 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 。
Jadi dari kisah ini kita paham bahwa apa makna kalimat memenuhi terlebih dahulu keinginan insan baru menarik insan memasuki Buddha Dharma. 虽然看起来好像很分散的一些细节跟概要，但是你可以对观 Mungkin 世音菩 semua 萨的说 penjelasan 法，saya hari ini 你有更 seperti 深一层的认知。eh, 然后在接下来的 pencar-pencar ya 这个 sedikit-sedikit, 开放 tetapi 给大家 boleh 的 kalian 提问之 gabungkan 前呢，untuk 我 bisa 希 lebih 望我 memahami 们现在 bagaimana 线上 menekuni 有sadhana 一 Avalokitesvara. 187位，请大 Sekarang 家跟我 ada 一起合掌。187 我们 peserta 恭 kelas 敬的 Dharma 顶 ini, 礼 marilah kita semua 大 beranjali 慈大悲 mengaturkan 的 sembah 观 puja 世音菩 kepada 萨正法 Bodhisattva 的如来， Avalokitesvara yang 顶 Maha 礼所 Maitri 有观世 Karuna, 音菩萨的变 yaitu 化身， Tathagata Samyak Dharma Widya 敬礼 atau 观 Chen 世音 Faming 菩萨 Rulai, 的大悲 mengaturkan 心、 sembah puja kepada semua 慈 tubuh 悲心、 manifestasi dari 慈悲 Bodhisattva 喜舍是无量心， dan 赞叹观世音菩萨 memuja 种种的慈悲大愿。 batin yang penuh 今 maitri, 天弟 karuna, 子联谊 mudita, upeksa. 在这个真佛教育 Hari 线 ini 上网络 saya 大学授课， Liening yang 愿以 mengajarkan 此 materi 分 ini 享 di 观 dalam 世音 kelas 菩萨 Dharma 法要的功德， Universitas Daring 让 Chenfo. 我以及与会的 Semoga semua kiat 187位 sadhana 与会 dari 者，乃 Bodhisattva 至于 sadhana Avalokitesvara 课 ini 后收看 bisa 重播 diterima 的 oleh 所有的善 semua 信同门， peserta 都 kelas 得 Dharma 到 ini 此法 maupun 门的 yang 广 menyimak 大 dari 利益， tayangan 而且 ulang 每一个人都可以 supaya 成 semua 就 bisa 观世音菩萨本 mencapai 尊，愿发 kontak 无量 batin 心 dengan 度化众生。 Bodhisattva Avalokitesvara 然 dan 后再以 mengembangkan 这样的 bodhicitta 甚深的 yang bisa 功德， menuntun 我 semua 们一 insan. 起请佛 Dan 住世。 semoga semua pahala ini 我 kita 们念 limpahkan 观 untuk 世音菩萨 memohon 心 Buddha 咒 menetap 7 di 遍。 dunia. Marilah kita Om merapal mantra Mani观世音菩 Padme 萨 Hum Om Mani Padme Om Hum Mani Om Mani Padme Padme Hum Hum Om Om Mani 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 Mani Padme Padme Hum。 Hum. 以六字大明咒无量无边的功德回向 Dengan 给 pahala 世 yang 恩 tak 根本 terhingga 上师 dari 圣尊 mantra 莲 enam 师佛， aksara, 祈愿 semoga 观 Maha 世音 Guru 菩 Lien 萨 Sheng 护佑根本上师， senantiasa 替代 dilindungi 众 oleh 生的 Bodhisattva 病痛、时 Avalokitesvara 症，乃 dalam 至一 menanggung 切疲劳 penderitaan 不 insan 适，能够尽速的解除，恢 sehingga 复 semua 金刚 penderitaan 长 Maha 家 Guru 大力 juga 之身， bisa segera 长 usai 寿住世，广度 dan 众 Maha Guru 生。 senantiasa 敬 menetap 礼 di 观世 dunia 音菩萨， memutar roda Dharma, menuntun insan. 请佛住世。 Sembah puja kepada Bodhisattva 好，谢谢大家。 Avalokitesvara. Semoga Buddha menetap di dunia. 非常感谢西莲因上师的今天的慈悲授课，还有回向和发愿。 Terima kasih 非常 atas 感谢 penjelasan 谢谢 dari 上师和 Acarya 课 Liening 目浅出的讲解，把观世音的声闻救苦、 yang telah 悲智 membabarkan 双运、思无量心的 semua 菩萨精神， maitri, karuna, 不仅帮助 mudita, 我们 upeksa 明 dari 白观世音 Bodhisattva 本尊的心 Avalokitesvara 法核心， dan juga 也 tekad 让我 agung 们的 serta 信 kiat 心与慈 sadhana 悲 dari 心、 Bodhisattva. 愿心、愿力更加的坚固。那么呢， Sehingga 下面我们接 kita 下 bisa 来 memiliki 是 keyakinan 进 yang 到了 semakin 心意激 kokoh. 活的环节。 Dan kini kita memasuki 如果 sesi 现 tanya 场 jawab. 的学员有什么的想法、问题，都可以通过留言，后台会 Apabila 把它 para 的 peserta 问题 memiliki 交入到 pertanyaan, boleh PPT 里 ketikkan 面。 di 那 kolom 并 chat 不提西 supaya 两一上心愿力的慈悲 admin 和 bisa 净化。 memasukkannya di dalam PowerPoint untuk diberikan kepada 好， acarya untuk dibahas, 下面 dijawab. 有问：是否在人间 Di 修行 pertanyaan 会 minggu 比较 lalu, 快成长？ apakah benar 有 bahwa 人 lebih 说 baik 在净土 sadhana 修 di 行的 alam 时候需要 manusia? 花 Ada yang 更多的 mengatakan 时 bahwa di 间， alam 反而在人 Sukawati 间 itu 若 lebih 能 lama 够 mencapai 精进 kebudaan, 会 di 比 alam 较快 manusia 成 lebih 长， cepat asalkan 是否 singkat 如 dan 此？ tekun. 请 Apakah 问 ini 上 benar? 师，请上师回答。好，这个谢谢这个同门的提问呢。 Terima kasih 那 atas 么我 pertanyaan 们已经上了这个本 teman 尊法，已经第 peserta ini 14节课了。如果有 dan 上过这个课程的，我们就知道，如果他这个问题的条件成立，
那我们根 Sesi 本不 tanya 需要 jawab 修 sudah 行，kita 我 lakukan 们 empat 根本不需 kali. 要发愿往生净土了，那就在人间修行就好。 Jika 是这 bertanya 个提问的 untuk yang 假 ikut 设， empat 这个 kali 前提 pasti 根本是 sudah 不存 paham. 在的。所以啊，我其 Jika 实到很多地方常 kalimat 常 ini 听到或 benar 看到这 pertanyaan 三个字， ini, 叫 maka 做 kita 有 tidak 人 perlu 说。 lagi 有人 mengembangkan 说是一件非常 tekad 可怕的 agung 事 untuk 情。这个 terlahir 有人到 di 底是谁啊？他是不 Sukawati. 是善知识啊，还 Jadi 是恶 ingat, 知识啊？ seringkali 如果 kita 常常 berkata 听有 ada 人 yang 说，说 mengatakan, 了又不明白， katanya, 说的不透 konon. 彻，只会把我们引导到不 Siapa 对的 yang 地方 mengatakan 去。 itu? Ada 所以我 orang yang 建 mengatakan 议 siapakah 不要 orang 常常 itu? 听有人 Apakah 说， yang 你去 mengatakan itu 听 adalah 真 seorang 本上 acarya 师 yang 的法教 tercerahkan? 啊，听经 Jadi 典当中说， terkadang 经典当中 kata-kata 就 itu 说明 bisa 佛陀叫 menyesatkan. 我们 Jadi 脱离 jangan 轮回， terlalu 就是要 didengarkan. 出三界，出离 Fokuslah 火宅。 pada 也就是 ajaran 法华 mula 经里 Carya 面讲的 Linsem. 最重要的重点，出离火宅，用种种的譬喻告诉我们，人间是如火 Seperti 宅一 di 般， dalam sutra 多待一刻都不应 dikatakan 该。 bahwa 所以要 dunia 修行 manusia 要如 itu 燃眉 seperti 之急， rumah yang sedang 很急的，好 terbakar. 像很急迫的要出离轮 Jadi 回 kita 才可以 dalam 的。 kehidupan 所以在 ini 净 kita 土修 melatih 行的 diri 好 itu 处是 seakan-akan kita 让 sudah 回 tidak 阿 ada 弥陀 waktu 佛 lagi. Kita harus 本尊法已 cepat-cepat 经有 keluar 讲 dari 了， rumah yang 在 sedang 净土 terbakar. 第一个它是有结界的，你不可以随便出入的。第二个，在那个地方你有莲花化身，你有清净的国土，你所见到的，你所听到的，乃至于微风吹触碰到你身上，感官、眼、耳、鼻、舌、身意，种种的觉受，全部都是所有佛菩萨的化现，为了教导你修 Dan 行 juga 三十 Sang 七 Buddha 道 juga 品， pernah 修 berkata 行八 bahwa 正道。 setiap 在这样的 penekunan 环境 sadhana 下， itu 你 semua 根 ajaran 本 itu 没有时间 dibabarkan 懒 dalam 惰，你根本没 kondisi 有时间再去 kalau di 享乐、 Sukawati itu 享苦痛， ada 你只有一 perisai 心修行精 perlindungan 进， sehingga 这个 tidak akan 叫做 terganggu. 精进 Dan 班 para 达 Buddha 尼精进， Bodhisattva 这样子才叫 mengajarkan 做 Buddha 速 Dharma 成 kepada 道、 Anda 易 untuk 成 melatih 道。 diri supaya 在 bisa 人间比 mencapai 较好修行，我想 tingkatan 你 yang 应 lebih 该是 baik 听到 mencapai kebuddhaan. 这相 Jadi 对 di 于 sana 六 Anda 道 sama 轮回 sekali 当 tidak 中， akan bisa 人道是 mendengarkan 苦乐 hal-hal yang 缠 tidak 绵， baik. 相对于 Ini 天道 berbeda 只会 dengan 享乐，而 di 且 alam 乐过头， manusia yang 比 terdapat 天道 suka 好 dan 修行。 duka. 修 Di 罗道是 alam 嗔恨心太 di 重， alam 每天在 surga, 打仗，他也 langit 不 yang 会想 hanya 让你修行。 memiliki 至于三恶 perasaan 道， suka 是这 saja 个 sehingga 苦 tidak 痛太 memikirkan 多， untuk 他没 sadhana. 有 Begitu 办法 pula 好 di 修 alam 行。在 asura 人道 yang terlalu 相对 sibuk 来说好 berperang 修 sehingga 行， tidak ada 然 waktu 而不是叫我们在 berbawana 人 melatih 间 diri. 修行，而是 Demikian 叫我 pula 们在 di tiga 人 alam 间要 samsara, 发愿到 hewan 净土去修行， hewan, 这 hantu 才是 kelaparan 正 dan 确的理 neraka 解。 sama sekali 阿弥 tidak 陀 bisa 佛。 melatih diri. Oleh sebab 明 itulah 白， alam 谢 manusia 谢善 merupakan 师。 alam yang paling ideal untuk 第二个问 mengembangkan 题，请 bodhicitta, 问善师， untuk 今 mengembangkan 生时 tekad 间的 melatih 度 diri 众 hingga 生， bisa 是 memasuki 否是生 Sukawati. 生世世的度众生？请善师回答。 Pertanyaan 谢谢。 selanjutnya, 好，谢谢您的问题。这个时间这个概念 kalimat 在 tidak 佛经上 menolong 讲， insan 业时 tanpa 讲 membedakan 过去、 waktu. 现在、 Apakah 未来都是 bermakna 一个 bahwa 时间轴。 sepanjang masa selalu 对佛 menuntun 的角 insan? 度，这个过去、现在、未来三机一 Di 如是 dalam 打破 sutra, 的。然 kalimat 而我们现在 kalimat 必因 ini 生而 juga 为人， bermakna 我们有这个 setiap 感官，我 masa 们所看到 senantiasa 的时 menuntun 间轴就 insan, 是 masa 现在 lampau, 这个 masa 人 sekarang, 生。 dan masa 如果 mendatang 要讲， selalu menuntun 你如果 insan. 能够发愿，在这个人生你短短 Jika 的 di dalam 人 kehidupan 生 Anda 当中， ini 你 yang 能够尽 kehidupan 力的去 manusia 度 yang 众 begitu 生， singkat 已经 ini, 不得 Anda 了 bisa 了。 mengembangkan 生生 tekad 世 untuk 世度众 sungguh-sungguh 生，是 menuntun 根本上是 insan, 莲生活佛 maka 他 itu 所 sudah 发的 sangat 愿， hebat. 没有错。 Kalimat 从 sensen 过去、 susu 现在、 jongsen 未来， atau 他度众生 senantiasa 的这个心 menuntun 智 insan 是 dalam 一样 setiap 的，并没有 kehidupan, 因为 itu adalah 是 tekad 否 agung 轮 dari 回了 Secun. 啊，是否身体变了，是否怎么样，有任何条件可以改变他度众生的这个心，这个叫做生生世世，也真正的 Jadi 叫做 tidak 恒 ada 恒 kondisi 常度众生， apapun 这 yang 是没错的。但然而我 mempengaruhi 们 Secun 发 untuk 愿的时候要 senantiasa 我们 menuntun 自己 insan. 看看自己的境界 Jadi 到 pada 哪里， saat kita mau 坚 mengembangkan 诚 tekad 你可以 agung, 做的 lihat 这 dulu 个当 kondisi 下 kita. 啊，尽力的 Lakukan 去做， dulu 渐渐的把 sesuai 这个愿 kemampuan 心 Anda, 放 lihat 大 kondisi Anda 啊， sekarang, 这样 apa 才 yang 好。 bisa Anda lakukan. 明白，谢谢善师。啊，有图文问，请问善师，最小偏生喜欢数学而不抗拒温习，是否就 Eh, 是 ini 与 ada 观世 pertanyaan 音菩 lagi. 萨有缘？
Saya 可以 sejak 使用 kecil 观 lebih 世 suka 音菩 makan 萨的 makanan 正法。 vegetarian dan tidak suka daging. 好，谢谢你 Apakah 的 ini 提 berarti 问，saya 但是我要回 memiliki 答你的 nidana 是，这 dengan 个 Kuan 荤 Yin 食与 Pusa? 素食 Apakah saya boleh 跟你修不 menekuni 修观世 sadana 音菩萨的 bodhisattva 正 wal 法 suara? 是没有正相干 Pertanyaan 的。 ini 首先我要问 sebenarnya 你，tidak ada 你知道什 hubungannya 么叫 antara 素 makan 食，什么叫 vegetarian 荤食 dengan 吗？ penekunan 我讲一个小 sadana 故事吧。既 bodhisattva 然大 wal 家对荤 suara. 食、素食 Saya 这么 ceritakan 有这 sedikit 个 apakah 意 Anda 见， paham tentang 我 VG 自己 dan 的 non 父 VG. 亲，他曾经 Ayah 在 saya 台湾的工学研究院工作，那时候他是 Ayah 一个 saya 工 di 程师， Taiwan 他的同 adalah 事都 seorang 知道 insinyur. 他是学佛 Rekan 的，跟 kerjanya 着莲 semua 生活 tahu bahwa 学佛 beliau 学 adalah 佛 seorang 教。 siswa 然而 Buddha 有一 yang 天，他 seorang 到工 siswa 学研 dari 究院 Dharma 工 Raja 研院的 Liansheng. 食堂去吃饭的时候， Suatu 他 hari 的 saat 同事 makan 看 di 我 di 的 ruang 父 makan 亲 bersama-sama 夹 dengan 了一个 teman-temannya, 鸡腿，我举例了，举例是鸡腿， mereka 他就问 melihat 他： ayah 你 saya 不是学 mengambil 佛吗？ daging, misalnya 你为什么 saya 还吃 contohkan 肉？ paha ayam. Jadi 那我的父 teman-temannya 亲 bertanya, Anda 反问 bukannya 他： siswa Buddha, 那你 mengapa 是 Anda 从以 masih 前到 makan 现在 daging? 都吃菜吗？那个 Jadi ayah 同样 saya 同样是 bertanya 学 kepada 佛的 dia, 同事 apakah 回答： Anda 对啊， dari dulu 我 makan 从小 sayur 就茹 saja? 素， Katanya 好像 iya, 是甚至是 dia 以 siswa 吃 Buddha, 素 jadi 为傲， dari 好 kecil 像 saya 吃素 hanya 才是 makan 学 sayur 佛的本 saja, saya 质。那 vegetarian. 么我的父 Jadi 亲问他： pada saat 如果 itu 你 ia 也是 seakan-akan 吃菜 mengungkapkan 长大 bahwa 的，为什么你 vegetarian 长的是 itulah 肉呢？那你应该从你 siswa 的身体 Buddha. 细胞长出所谓的菜来啊， Jadi ayah saya 植物 berkata 来 kepada 啊。 dia, 那你 jika 长的 dari 是 kecil 肉， kamu 请问 hanya 你 makan 长出来这个 makan 肉是 sayur, 荤还是素 mengapa 呢？ saat 我们今天已 hingga 经脱 sekarang 离异 ini 教， tubuh Anda 跟 bisa 天主 tumbuh 教啊， daging 最 atau 重 maksudnya 要的， semakin besar? 不管 Tubuh Anda 荤 kan 与素， terbuat dari 就 daging, 算 bukan 是 dari 植物， sayur. 就算是石 Jadi 头，也有 Secun 它的 juga 能量场。 mengajarkan bahwa 青 semua 菜、 makhluk 水、 memiliki 植物， energi. 只要有 Sayuran, 阳光、空 air, 气、水的地方，它都有它的生命力的。你都要 semuanya 对待它 memiliki 如 energi. 有生命一样，都是 Asalkan 一种生 memiliki 命。 daya 更 hidup, 何 maka 况是 mereka 荤 juga 食 adalah 肉。 makhluk hidup. 所以最重要的 Apalagi 重点是，异 hewan. 教弟子应该 Nah, 在 siswa 饮用 tantra 任何的 harus 饮食 bisa 物之前要超度， menggunakan 以佛菩萨 metode 光明的力 tantra 量， untuk 把沙 menyeberangkan 密的 arwah 生命 sebelum 磁场 menyantap 超度 makanan. 到净土去。 对 Menyeberangkan 众生来 semua 讲，你 energi 只 yang ada 受 di 食这个 dalam 物质， makanan itu, 养我们的身 menyeberangkannya. 体有好的慧命， Dan 能够 kita 继续帮 menggunakan 助众生的力 menyantap 量。 makanan itu 师尊还 untuk 讲了， memberi 心素 gizi atau 心有 nutrisi 善念， kepada 发 diri 慈悲 kita. 心，帮助众生， Secun juga 就是 berkata 善， bahwa 就是 vegetarian itu adalah 素。 memiliki 如 batin 果你 yang 有恶 mau 念，损 menuntun 害众 insan 生，害 memiliki 众 bodhicitta. 生就是荤。所以，请问 Jika 什么是 Anda 素，什么是 memiliki 荤呢？ hati yang menyakiti orang 我 lain, 们提 berarti 到 Anda 了， tidak 像观世音 vegetarian. 菩萨 Jadi 当中， disitulah 他有一 vegetarian 个 atau 教力 tidak 王叫马头 vegetarian, 明 bukan 王。 dari 密 makanannya 教里 saja. 面供金刚明王是要供酒 Seperti 肉的，然而 Kuan 供 Yin 酒肉 Pusa 是 Avalokitesvara 取它的 memiliki sosok 背后象征不一样， Hayagriva atau Madho 酒肉 Mingwang. 都是象征 Itu 力 adalah 量， Dharmapala 象征一种 yang 能量，象征一种 memerlukan 热量， persembahan 希望 daging 护 dan 法法 arak. 力增长， Jadi 守 untuk 护我们， Dharmapala 除 itu 去障 perlu 碍，承办使命。 persembahan arak 所以 dan 根 daging 本在 untuk 密教里 memberi 面没有 energi 荤 untuk 水问题。 menyingkirkan semua 你如果 rintangan. 觉得 Jadi di 跟 dalam 观世音菩 tantra 萨有 tidak 缘， 你 ada 可以观世音菩萨为本尊是 tidak 没 ada 问题的， batasan 这 makanan 跟 vegetarian 荤素 atau 并没有直接 tidak 的关系。 vegetarian. Boleh 谢谢 saja Anda 谢谢 menekuni 萨吉。 sadhana bodhisattva Avalokitesvara, tapi ini sama sekali tidak ada hubungannya 好，今 dengan 天的诗 vegetarian 语 atau 解惑 tidak 环节就已 vegetarian. 经结束了啊，剩下的如果还有问题，就等到下个星 Jadi 期 sesi tanya jawab 啊。 hari ini selesai 那么 sampai di 呢，我 sini. 们 Untuk 接 pertanyaan yang 下 masih 来 belum terjawab akan dibahas minggu 就 depan. 大家要做好，我们要拍照了，好不好？ Selanjutnya 请 boleh 大 kita 家 akan 露出 melakukan 你 foto 最 bersama. 灿烂的笑容， Silakan 马上 memperbaiki 拍 posisi 照。 duduk Anda, buka kamera dan berikan senyum yang terbaik. 我数数，10、9、8、7、6、5、4、3、2、1，好了吗？好，非常感谢啊，思两因上师为我们的慈悲授课。 Terima kasih 那么今 kepada 天的 Acarya 课程 Liening 非常的 selaku 顺 acarya 顺 pengajar 圆 kita 满， hari 我 ini. 们再次 Kelas 感 kita 谢 telah 心灵上 berlangsung dengan 师。 sangat lancar dan 那么呢，我 sempurna. 们也感谢我 Manggala. 们的专业翻 Terima 译 kasih kepada 团队，英 Dharma 文翻 Raja 译有 Liansen yang telah 思 memberkati
hati kita. Dan terima kasih kepada penerjemah bahasa Inggris
Biksu Lin An 那 dan 么呢， penerjemah 我 bahasa 预告一下 Indonesia 下周的 Penny Cuciao. 我们的课程将进入第5节地 Dan 藏 minggu 王菩 depan 萨本尊法。 topik 这 kelas 是一 kita 堂 adalah 更进 Sadhana 一步结 Bodhisattva 合 Siddhi 观想 Garba. 与本尊合一的修法课程，请大家一定珍惜 Dan 参 kita juga 参 akan 加哈。 mengajarkan 那么 bagaimana 呢，我们最后再 esensi 去 dari 分享 sadhana tersebut 施良因上 sehingga 师与大家一一 jangan 道 lewatkan 别。 kelas kita 有请施良 minggu 因 depan. 上师。 Jangan lewatkan kelas kita minggu depan. Sekarang kalian boleh buka mikrofon untuk mengucapkan terima kasih atau salam kepada Acarya. 好，那么呢，我们阿弥陀佛，感恩中华中网络大学感恩大家的参与，一起学习观世音菩萨的慈悲光明，谢上师，大家身心自在，谢上师，增长。谢谢上师，随喜见见，拜拜，见阿弥陀佛。阿弥陀佛，谢谢林一上师，林上师，谢谢大家说拜拜。谢谢上师，谢谢上师，谢谢上师，感恩上师，感恩，拜拜，感拜拜，谢谢大家，我们下次见喽，拜拜。阿弥陀佛，谢谢，谢谢大家说拜拜。谢谢上师，谢谢上师，谢谢上师，谢谢师兄师姐yang sudah ikut kelas ini. Amitofo. 我们下次见，感恩你们，谢谢上师，谢谢大家，拜拜，谢谢大家，感恩你们，下个星期见。拜拜，拜拜。